No sense of respect! Academic research isn't some kind of fad. Topics don't just go in and out of fashion. Madame Faruzan's life started more than 100 years ago, and her story covers as much ground as some major academic publications. What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based puzzle mechanisms? The base layer design of elemental monuments? Sure, I'll hang out with you youngsters. Dare to mess with me? Truth repeats its course. What do you think? Got any interest in becoming my student? What did you say? Oh, I'm old now, so every other phrase escapes my ears. Try calling me Madam Faruzan, and I'll see if I can pick that up. โอเคแล้วเปิดมันยังเปิดแล้วโอเคสวัสดีตอนค่ำทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกนชินแฮกและแฮงเอาท์ฟารุซานที่เล่นสักทีเดี๋ยวนะจริงๆเราขึ้นแผ่นนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่รู้สึกว่ามันนานมากแล้วมันจะจบแผ่นยังไม่มันเพิ่งจะกลางแผ่นจะจบแผ่นยังไงก่อนบ้าจริงโอเคกิจกรรมแฮงเอาท์ชุดที่8อันนี้ชุดที่8แล้วเหรอรู้สึกว่าไม่ได้เล่นแฮงเอาท์นานมากแล้วตั้งแต่แพทอินัสมาเลยไหมเดี๋ยวนะต้องควรจะแก้เอาไม่ต้องได้ไอชัปเตอร์35 no spoiler ปล่อยไม่ต้องได้โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมี2ไลฟ์เหมือนเคยเดี๋ยวเราว่าน่าจะเล่นแฮงเอาท์จนถึงประมาณ5 ทุ่มแล้วค่อยไปเล่นของใครน่าจะจบทันแหละคิดว่าหวังว่าอย่างนั้นวันนี้เราจะเล่นเสียงกำลังคิดอยู่ตอนแรกจะเล่นเสียงอังกฤษกับญี่ปุ่น เดี๋ยวค่อยดูกันแบบเล่นไปกลางเล่นไปสัก2-3 หลุดแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเสียงญี่ปุ่นคิดว่าอย่างนั้นเพราะเสียงอังกฤษแล้วก็ค่อนข้างชอบอยู่ของฟารุซานแล้วก็เป็นฝั่งเมืองซูเมรุด้วยรู้สึกได้เสียงอังกฤษก็ไม่แย่อุ้ยเริ่มกันเลยดีกว่าเราใช่แฮงเอาท์ล่าสุดที่เราเล่นก็คือของเฮโซใช่ไหมโหนานมากเลยตั้งแต่ตอนนั้นปะตั้งแต่ก่อนขึ้นซูเมรุมะถ้าจำไม่ผิดคือเป็นแพทเกาะแอปเปิลปะปลดเลยแล้วกันใช้2 ดอกเลยเหรอ เอาเถอะเราไม่ได้ขาดกุญแจขนาดนั้นถึงช่วงเลดเกมกุญแจก็ล้นอยู่ดีเอาล่ะปมที่แก้ยากเป็นแฮงเอาท์ฉากที่1ของฟารุซาน Something on your mind again? Let's work through it together. Two heads are better than one. โอเคอันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหมรุ่นพี่ลึกลับไปยังสวนพาทิเซียใช่เหรอแป๊บนึงนะเปิดมาก็คอระเบิดก็เหรอไม่สิวันนี้รู้สึกโมเดลเพราะว่าเปิดกราฟิกต่ำมันก็ต้องเปิดได้สิแต่ว่าถ้าเล่นโคบอะกระตุกเลยนะแบบกระตุกหนักจริงๆมาที่ไปคอแลบกับน้องเนตอะอันนั้นกระตุกแบบกระตุกจริงแล้วแบบไม่ไหวแล้วอยากเล่นคออบได้นะอยากเล่นคอแลบได้อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเดี๋ยวพาร์ทค่อยว่ากันโอเคจริงๆเราวางตารางไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะเล่นจริงๆเมื่อวานว่าจะเล่นแฮงเอาท์ฟารุซานแล้วค่อยวันนี้ก็จะเล่นของตัวเนื้อเรื่องเควสระดับตำนานของเดียสักคน แต่ว่าเมื่อวานไม่ไหวจริงวันนี้ก็เลยค่อยๆกระเถิบตารางไปละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นของเดเซียแล้วก็วันอังคารค่อยเล่นคาริเบิร์ต
เหมือนไล่แบบจากอันที่ชิลสุดขึ้นไปก่อน ตอนนี้สึกชาบองใหญ่อ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องเช็คอะไรก่อน ไปได้เลยใช่ไหม เราทำเควสประจำวันเรียบร้อยแล้วเรซินก็เคลียร์แล้ว เดี๋ยวขอรับกุญแจก่อน ของดิเซียใช้กุญแจกี่ดอก เราชอบเรียกเดียเฮียไปแล้ว บ้าจริง มีเดเชียเดียแล้วก็เดียมีหลายชื่อแล้วเกินออกเสียงได้ เยอะเกิน โอเค เริ่มตรงนี้ใช่ไหม ส่วนตัวไอดีเราถ้าเกิดใครดูตอนน่าจะรู้กันแหละว่า ตอนนี้ของซูมิรุเราไม่มี2 คน คือฟารุซันกับเอาให้แต้มไม่ได้กดแต่ฟารุซันนี่พยายามกดแล้ว แต่ได้ฟารุซันที่ใช้ถือเวทมาวันนี้เขาก็รีเวิร์สพอดีครับ แล้วเราก็ยังไม่เจออีกเลย ใครเอ่ย เป็นไงบ้าง หมายถึงอาบิสเหรออาบิส อินทินิตอาบิสได้ที่ 4มั้งตอนนี้หล่นละเหลือที่ 4ละ ดูตอนก่อนขึ้นอะไรมาอุ้ยมันจะไม่ เข้มสิแต่ว่ามีคนหนึ่งอะ เดี๋ยวแคปรูปให้ใน Discord มีคนหนึ่งเว้ยที่2อะเอาเฮอร์เชอร์ออฟดิซันไปลงแล้วแบบเคลียร์คะแนนสูงมาก 500 กว่า แบบทำได้ไง น่ากลัวเกินสวัสดีครับคุณนายสื่อยังไม่ได้เล่นเลย เอาล่ะเราจะมาสปอยเควสแฮงเอาท์กับอาเจฟารูซานเราอยากได้ฟารูซานเพราะว่าเป็นซัพพอร์ตท่านลมที่ดี ใช่แต่ไม่มีเราเสียใจ กดไป30 โปรแล้ว เขาไม่ออกมาเขามาเป็นใครก็ไม่รู้ แย่มาก เดี๋ยวไม่ใช่ มันก็ดีแหละออกมาเร็วอะมันทำให้เรารู้สึกอินกับเควสบทสลับฉากนั้นได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าเราก็ยังอยากได้ฟารุซานอยู่ดีเราเสียใจอ๋อไม่ใช่แค่2 ตัว ตอนนี้เราต้องพูดถึงเดเซียด้วยแต่ยังไม่มีเดเซียเหมือนกันว้ายอันนี้ไม่กด อันนี้พยายามกด อันนี้ก็พยายามกดแล้ว ตั้งใจจะเดวันสรุปไว้แค่ในเรื่องหลักกับเดียแล้วก็หมดไปกับเกมนี้ มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้นะ อยู่1/10ก็พอละ อยู่เฮ้ยฮะ1/10หมายถึงที่1อ๋อ1/10อ๋อ1/10โอเค ใช่ขอแค่ไม่หล่นก็พอแล้วแฟนตาซีเกินตกใจ significantly relaxed. I'm still a bit worried that the mantra might give her trouble. แป๊บหนึ่งนะเราจะแคปบางสิ่งเขาได้แจ้งหน่อยวะ507ป้าโปมาก เดี๋ยวเราค่อยลองฝืนตัวเองเล่นรู้สึกเราอยากขึ้นเนวาน่าอยากลองทำเชลเลนจ์เองว่าจะขึ้นเนวาน่าภายใน1 ปีได้ไหม เล่นมา1 ปีกับฮองไคอิมแพควันนี้คุณขึ้นเนวาน่าได้หรือไม่ไม่รู้บ้าจริงเกียร์แฟนตาซีมากเลยอะจริงๆเขาชอบพรูดอะไม่ใช่เขาชอบรีซันอะเป็นตัวเบรกเกาะง่ายนะหมายถึงเป็นตัวเบรกเกาะที่ดีแต่ว่าเราเล่นไม่เป็นอะไม่ใช่เล่นไม่เป็นแต่ว่าเล่นแล้วไม่เวิร์ก รันยังไงก็ไม่ได้รันยังไงก็ไม่เท่าเอดิเซียก็เลยแบบเทมาไปแค่นี้แหละว่าจะรอเจเจอกันนะเคครับเฮ้ยวันนี้เจจะอะไรหรอวันนี้เจไปงานมาดุยะนี่วันนี้เจจะขึ้นอะไรอะยังไม่ได้ดูตารางเจเลยเจปะทองวันนี้ต้องมีนั่นปะวันอาทิตย์ต้องมีซุยท็อปิกไม่รู้ไม่ได้ใส่ G4 นะใช่เขาไม่ได้ใส่ G4 ด้วยคุณมันแบบแฟนตาซีแบบว้าวมากวอเตอร์เอจเหรออุ้ยเดี๋ยวพอเอลเหรอ อันนี้เราคือเริ่มกาว อย่าเพิ่งฟารุซานรอแป๊บหนึ่งเรากำลังรู้สึกแฟนตาซีกับตี้ของเขาอ่ะอาจจะเป็นเพราะไอเนี่ยโบรเนี่ยเขา SS ด้วยปะเกี่ยวไหมมาเชื่อดิฉันเขา SS ด้วยชูฉาง SS
จริงมันก็แข็งอยู่นะตีเนี่ยพอเป็นบรูเนียรีซันอ่ะเขามีฮิตเยอะมันก็เลยเจาะกบง่ายเลยแต่ทำเนี่ยให้ไม่โดนเนี่ยนะให้ไม่โดนโยนอาบิสฟาเวอร์ใส่ ไม่รู้เป็นแต่ซีเกิลแต่ว่าที่หนึ่งคือเป็นนี่เป็นเอลิเซียที่สามเป็นดูงงปะล่ะ งงที่สองคืออะไรงงที่สองกับที่สี่อะ อะไรก็ไม่รู้พวกนี้เอาล่ะเราจะไม่พากไปนี้เราจะปล่อยให้มันไหลไปเอาล่ะเดี๋ยวนะทำไมเรามาเจอติ๊กนารีข้อจำกัดฮะกังวลอยู่ว่ารุ่นพี่จะโดนเจ้าหน้าที่มหามาตาเล่นงานหรือเปล่า I need to stay here to keep an eye on the situation. Kale, can you head to Sumeru City and find out why she isn't here yet? Does it have to be me? I only assign a job this important to someone I trust. Are you not feeling well? ใช่งานลูกศิษย์ล่ะ Oh no, I'm fine. I've completely recovered. It's just that if I'm going to see her, ฟาดูซานเป็นคนที่ไม่น่ารักขนาดนั้นเลยครับ prepare คอเล่ myself รู้สึก first. ไม่อยากไปเจอ I know. You'll have a tough time if you go by yourself. ฟาดูซานอารมณ์เหมือนคุณยาย If we Con can đừng bắt. arrange for someone to accompany you, มีเรื่องกุ้มใจอะไรกันล่ะทั้งสองคน เป็นฉันเอง ที่เข้ามาเสือกเรื่องพวกเธอ Oh, hey there. รู้สึกไม่ชินกับการโดนเรียกว่า ascending key ในเกมนี้บ้าจริง what a coincidence. I was Ah. just thinking about asking you to accompany Kale to Sumeru City. เอาล่ะทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ ฉันดูว่างมากเลยล่ะ ตอบตรงตีไปเนี่ยเดี๋ยวตอบฉันแรกก่อน Sorry, that's not what I meant. It's just that this matter concerns research banned by the academia. Ban. Not the sort of thing you'd shout การ from วิจัย the ต้องห้าม rooftops. Also, you happen to know about this situation? There are very few people I can trust to be discreet right now. After giving it much thought, I believe you're the most suitable person for the task. โอ้ฮะหมายถึงเราบอกแกการไปตามคนน่ะเหรอ การวิจัยต้องห้ามของสถาบัน แถมฉันรู้เรื่องพวกนี้ด้วย What It's complicated, and this isn't the best place to talk about it. We'll fill you in on the details once she arrives. แล้วรุ่นพี่คนนั้นคือใคร You เป็น might คำนับ have ที่ heard งงมาก about her in Sumeru before. Her name is เรา Faruzan. จำเป็น and ว่า she's เรา a ไม่รู้จัก very กัน experienced senior researcher. แต่ว่าฟารูซานออกมาแพทนั้นก็คือ มาแบบงงใช่ไหมมาเหมือนเป็นตัวซับวันเนื้อเรื่องเฉยๆแล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่โผล่ใช่ไหมรู้สึกไม่โผล่ในเนื้อเรื่องแล้วก็ไม่โผล่อีกทีมาโผล่ตรงนี้คือ Hangout เลย Let's just say that a huge part of Kasharawar's mechanical research ภาค over วิ the ชา past เทคโนโลยี 100 คาเดชวา years have used her academic discourse and manuscripts as their foundation. 100 ปีที่ผ่านมาอีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์หรอกเหรอ She is, but she vanished for ไม่ 100 years because จะ of เป็ a นมนุษย์อ certain ยู่ incident. แต่แค่หายไป She only returned to the academia after being found in the wilderness a few years ago. อ่า Because of that, her current personality can be a bit strange, as is her attitude towards Kale. I'm getting a headache just thinking about หัว it. จะปวด She doesn't have bad intentions, so you don't have to be scared. รุ่นพี่ไม่ได้มีเจตนาร้ายแล้วอะไรเจตนาร้ายอะไรหรอกไม่ต้องกลัว I'll try. โอเค ต้องเชิญรุ่นพี่คนนี้มาจริงๆเหรอ Yes, Kasharawar and Spontamod researchers are often quite prejudiced. ภาควิชา so I เทคโน can't โลยี trust กับ them with this matter. ทฤษฎีธาตุ However, Faruzan is Harishawa influenced by Spontamod. modern thinking. In our previous correspondence through letters, she indicated that she'd be willing to help. It's already past our arranged meeting time, but she still hasn't shown up. หรือว่าสถาบันจะจับได้แล้ว I don't think so. With her personality, it's more likely that she got wrapped up in some sort of trouble. Anyway, can you go with Kale to the academia and check on Faruzan for me? ตลกประโยคเมื่อกี้ไอ้ประโยคเมื่อกี้เป็นการบอกในว่า เป็นคนที่สามารถเดินไปแล้วก็เจอปัญหาได้ เป็นคนที่มีปัญหาได้กับทุกคนที่เดินผ่านแล้วป่ะโอเคฉันจัดการเอง Thank goodness. I was so anxious. I'm counting on you too. Kale, don't push yourself too hard. Just go there and see what's going on.
Our task is important, but not that urgent. If Faruzan really is in some trouble, come back and tell me about it. We can always reschedule our meeting. ทำไมเขาไม่โทรศัพท์ After คุยกัน all, if บ้า she's จริง distracted by other things, it'll affect her ability to help us. All right, let's go. โอเค โอเคก็ได้ ไปตามหาปฏิสารที่สถาบันเหมือน Oh, yes, and one more thing. You might find her difficult to get along with at first. แม้ว่าการพบกันครั้งแรก However, if you อาจจะรู้สึก address เข้า her กัน as ได้ an ยาก item, ฮะ she'll become much easier to talk to. เพิ่มคำว่ารุ่นพี่เข้าไปข้างหน้า จะคุยได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะ อะไรนะภาษาอังกฤษเข้าใจเลยมาดามฟารุซาละแฟนตาซีเกิน เราจะไม่เดี๋ยวนะคาดิเบิร์ดเควสเริ่มที่ตรงไหน เราจะไม่โดนแบบมัดคอก่อนใช่ไหมคือเราไม่ได้กลับซูเมรุมานานมากแล้วหรือเปล่าวะก็นานอยู่ตั้งSorry, what did you say? Oh, could you repeat yourself? As you know, I'm sure, hearing goes with age. คนแก่หูไม่ค่อยดี I said that you need to give us an answer. Yes. And did you forget to add madam when you addressed me earlier? Your hearing is perfectly fine. มันมีคนแซวด้วยนะในไอเนี่ยวิดีโอเดโมของปาริสานว่า ปาริสานมีนิสัยเหมือน We don't พิชิว want to make things difficult แล้วก็มีความมั่นใจแบบโมนา However, you haven't been ผสมกับ teaching อะไร courses นะ or supervising theses these past few years. Isn't this rather problematic as an advisor? เดี๋ยวดูอีกทีก่อน Never mind จะ the ไม่ได้ students. Even other advisors are แต่เขาแซวกัน starting แบบ to นี้ complain. อ๋อแล้วก็อายุเยอะเหมือนมาดามปิงใช่ If they have any เป็นคอมโบสุดแฟนตาซี to talk to me themselves rather than waste any of ส your วัสดีครับคุณ time. ปื้มสวัสดีครับ You don't have to tell me anything. I very well know that it's those people from Haravatat. How I wish they'd put their time into doing proper research instead. But Madam Faruzan, it has Madame been Faruzan. a long while since you last made any practical academic contribution yourself. Academic contribution cannot simply be divided between the tangible and the intangible. The issue here, I believe, is that the แต่จ reviewer ริงๆนะ doesn't understand the very ถ้าพูดถึง nature เรื่อง of อายุแล้ว knowledge อะ itself. รู้สึก In any case, แฟชั่นค่อนข้างจะล้ำหน้ากว่าคนอื่นอยู่พอสมควร like this to evaluate a mentor. Which sage set this rule anyway? I should ไม่ write มี a ความ letter รู้สึกว่าตรงไหน of เป็น complaint คนแก่ right เลย this instant. Wait, Madam Faruzan, please let me finish. That's her, all right. But the นั่น person แหละ with her รุ่นพี่ doesn't ฟารุ look ซาน like a mantra. ทำไมรุ่นพี่ดูเด็กจัง Shh! She hates it when people call her young. Her body apparently stopped aging during the year she was gone. ในปีที่รุ่นพี่หายตัวไปนั้นดูเหมือนร่างกายจะหยุดการเติบโตไปด้วย years ago. อ่า หายตัวไปเป็น100 ปีเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ขอ6 ชั่วโมงตึงๆมาดีครับคุณเบเลเซียแต่ไม่เอา6 ชั่วโมงตึงๆได้ไหม Okay. เดี๋ยวเราฟัง I สิ think I'm ready for this. Let's go. ไม่เล่าให้ฟังเลยโอเค Anyway, Akara Crafts and the leader of Kasharawar would like to invite you to collaborate on this project. ขออนุญาต They're ขัดจังหวะ wondering 2 if คน you'd นี้ be interested. Madam Faruzan? Are you listening? Mm-hmm. Ah, Kale. Why are you here at the academia? Are you feeling better now? I'm much better, Madam Faruzan. It's all thanks to the Traveler and the Dendro Archon. Have you been sleeping well? You seem to be developing some eye bags. Is that Tainari forcing you to stay up late again? ตาดำเป็นแพนด้า It's because I'm a slow learner. It's not Master's fault. It's good to be hardworking, but you need to take care of your health. I'll have to give Tainari a right talking to. ขอเล่นเป็นเด็กคนโปรดของฟารุซานเหรอ I'll also prepare some health supplements for you. There's really no need. เหมือนคุณยายกับหลานเลยว่าจริง Provide you the legendary traveler? โอ้ เราเป็นนักผจญภัยในตำนานอย่างนั้นเหรอ ชื่อเสียงเรียงนามเราดังขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าจริงเขินนะ สวัสดีมาดามฟารุซาน Oh, I've heard much about you before. In fact, I've been meaning to meet you for a while now.
It is thanks to you, after all, that the academia is finally getting back on its ไอ feet. จีไม่ได้เล่นอีเวนต์เลยขี้เกียจสุดๆไม่เป็นไรนะ แต่เล่นให้ทันก็พอนะอีเวนต์ Madam Faruzan, Wind I Bloom จะหมดใน believe we ประมาณ were อาทิต still ย์หนึ่ง discussing the collaboration with Akara Crafts. อาคาร่าครับ I'd wager it's those Kasharawar dunderheads finding excuses so that I'd go to their darshan. Say no more. I have no plans to change my field of research. โห If you're this unwilling to participate in the collaborative project, you can also consider ปาริสันอยู่ teaching ภาค a วิชา class. เทคโนโลยีใช่ไหม It ถ้าจำไม่ might ผิ be ด difficult to teach a course Bukhari with Shawan topics นั่นแหละ that only fall within Haravatat's subjects, but we ฮาดาว can't ทัศน์ delay สัญญา this ศาสตร์ anymore. ภาคนี้ You เต็มอ need ยู่ to give an answer. You can teach a course or participate in a collaborative project. If you don't do either, it'll be hard for me to persuade the advisors and students who have been complaining. ดูเหมือนจะเป็นข้อโต้แย้งภายในสถาบันนะดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับดิกนารีจะ เรื่องที่ดิกนารีจะรบกวนนะโอ้อันนี้ชอยแมตเตอร์ยังไม่รู้ Could you not give me a few more days to consider? This matter has been delayed for so long already. That's precisely the issue. If you don't give an answer today, I fear that someone will soon escalate their complaints to the sages. ฮ่า What a waste of free time these folks ส่งคอมเพล are. นละ Now you two are here at Tainari's แต่เรื่อง behest. คุณน่าต้องทำนายหน่อยว่าใครจะรีรัน I'm sorry, but given the current รีรัน situation, เหรอ it looks like I'll have to come over some other day. ยากเลยคราวนี้แล้วแทงยูราจะต่อไหม ยูราดูไม่มานั้นแล้วแทงยูราก่อนเลย ยูราเหมือนจะหายไปจากเกมแล้วว่าจริง เราจะแทงยูราไปก่อนเหมือนอายากะที่แบบส่งสกินมาก่อนแล้วก็ไอ้นี่มายูราก็จะต้องเป็นส่งมิกะมาก่อนแล้วก็ส่งยูรามาทีหลัง แทงแบบนี้ได้ไหมดูเหมือนเขาจะมีบางอย่างจะพูดนะมีอะไรเดี๋ยวฉันขอไปคุยกับเขาเลยทั้งนั้นก่อนนะ Of course. I shall need some time to think as well. ตั้งๆว่าไงควาเร่เธอไม่สบายเหรอ What now? She seems so busy. งั้นเรา Master คง said ต้อง there's เลื่อน no rush, but I know that he's been busy working on something at Parties DI, so he hasn't returned to Gandharville for several days now. I feel for Madame Faruzan, but I still want to ask her to come with us. But if I get her in trouble with the academia, then she won't have the time to help Master. What should I do? Oh, this is such a headache. งั้นช่วยเขาแก้ปัญหาตรงนี้ ช่วยเขาแก้ปัญหาตรงหน้าก่อนดีกว่า เราหาวิธีช่วยให้มาดามฟอร์ซานไปที่สวนปาติเซียกันเถอะแล้วช่วยอันนี้เป็นหลุมเลือกใช่ไหมว่าจะกลับสวนให้ได้หรือว่าจะช่วยข้างหน้าเดี๋ยวเอาแรกก่อนแล้วกัน That would be the best for them both. I'll check with Master later and see if there's anything I can help him with. But I'm sure he'll say, the best thing you can do now is study hard, so I don't have to give you remedial lessons. ฉันสามารถช่วยรุ่นพี่ฟารุซานได้ Huh? Oh yes. This way she can get her problem sorted out quickly, and then she can go see Master. So if I also stay and help, that still sounds kind of scary. ไม่ต้องฝืนตัวเองแล้วนะคอเล่ลองดูสถานการณ์ของรุ่นพี่ก่อนแล้วกันอันที่ตอบนี้ไปคอเล่จะกลับไปเลยไหม Okay then. I'm counting on you. เป็นแฮงเอาท์ฟารุซานที่มีคอเล่ติดห้อยมาด้วยล่ะ I have to teach students from Haravatat or owe Kasharawar a favor. It strikes me that they might be even less happy about such a deal than I am. I think I can sympathize with them. ไปสอนนักเรียนภาค We're อื่น back, อย่างนั้นเหร Madame อ Faruzan. The traveler said that he can stay and help you. Oh, why I couldn't ask for more. แต่ถ้าจะไม่ผิด In fact, เหมือนฟารุ I'm ซานจะ rather curious about the type of เก่ง person ทั้ the งสอง traveler is. ศาสตร์เลยปะ You were the one who ทั้ง taught เทคโน us โล our ยีแล้วก็ lesson ทาง after all. เรื่องไอ้นั่นอะ That said, will I be troubling you? เขาเรียกอะไรสัญญาศาสตร์นี่เขาเรียนอะไรกัน เรื่องสัญลักษณ์กับภาษาโบราณหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮาราวทัศน์เขาเรียนอะไรกัน ไม่รู้ ความรู้ต้องห้ามไหมไม่ใช่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญการแก้ปัญหาเชียวนะ Is that so? Good. It does so happen that I do have something I need help with. Now, should I apply to teach a course with Haravatat, or join the collaborative project that Kasharawar is proposing? Honestly, I don't want to choose either of them. ต้องเลือกอย่างหนึ่งแต่ไม่อยากเลือกสักอย่าง เดี๋ยวนะ เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับวิชาเรื่องของภาควิชาสัญญาศาสตร์แล้วก็การร่วมมือของภาคอันนี้เป็นภาคที่เธออยู่ใช่ไหมฟารุซันเดี๋ยวเลือกใช้แรกก่อนละกัน You might have heard of it before. Haravatat is an academic faction that researches languages and runes. ภาษากับอักษรรูน 100 years ago, Madame Faruzan was a researcher from that darshan. Now, not was. Still am. Yes, of course. But current Haravatat Oh. students can't really เดี๋ยวนะสรุป understand her direction of research. ฟารุซันอยู่ So ภาค even คาราว if ทัน she เหรอ opened a course, chances are that no one would attend. แล้วคาเดชวานี้ภาคเทคโนโลยีทำไมเราเข้าใจผิดมาตลอด เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดแล้วแนวทางการวิจัย I mean to interpret the configurations and solutions of ruin mechanisms via the deciphering of on-site stone carvings and unearthed documents. เราจำสับสนกัน Then เพราะว่า we put research into general documents dealing with such ancient machines. มันที่ฟารุซันไปโดนขังเพราะว่าไปโดนขังในไอ้นี่ปะกลไกโบราณสักอย่างแล้วก็เลยเข้าใจว่าฟารุซันเกี่ยวกับเก่งเรื่องเทคโนโลยีก็เลยไปสำรวจรูนสำรวจโบราณศาสตร์แล้วก็ไปไขกลไกแล้วก็ปุกปักตุกปัก โอเค The research method is supported by Haravatat, yes, but the content deals heavily with both ruins and mechanisms. แสดงว่าแต่งกับฟารุซัน This ภาคเดียว will กัน make ใช่ไหม it เนี่ย difficult for students of this darshan because they don't understand much about mechanisms. Also, there are fewer and ยู fewer ราก็ลุ้นตั้ง unexplored แต่แพท ruins นี้แล้ว left ดันกลายเป็นอาย nowadays, การ and ป้าละขอ Kushalawa ตัวก่อนอาจจะมา researchers ใหม่ have been โอเคครับ developing คุณ their own theories on เอลิ mechanisms. เซียโชคดีฮะ As such, they don't need to rely on ancient documents. วิชาที่ตกรุ่นแล้วสินะการวิจัยที่ไม่เป็นที่นิยมสินะ They're far too complacent. Ancient mechanisms are more dangerous and complex than one might imagine. I'm telling you, things weren't like this 100 years ago. All researchers back then were interested in exploring knowledge from a variety of topics. They also gave more respect to unknown mechanisms. Nowadays, all people are interested in are mainstream subjects in popular research. Even if they attended my course, I wouldn't be interested in teaching them. Also, the people here think that my research is outdated and unrealistic, so they keep cutting my funding. Why, I think they can all stand to learn from Kale. She's a hard-working child and respects her elders. โอเคแล้วเชื่อแล้วเขาได้เป็นเด็กคนโปรดของฟารุซัน If only those who came to my lectures were more like you. Speaking of which, are you feeling better? You don't have to confine yourself to Gandharvaville anymore, right? I just remembered that I have a lot of studying to do. I need to head back and find Master. กลับไปหาจันติกแล้วไปเดี๋ยวก่อนฉันคิดอะไรออกแล้วขอได้ต้องเรียนตัวอักษรรุ่นพี่ก็ต้องสอนหนังสือแล้วไงต่อ Are you telling me to start a reading course for Kale? เปิดคลาสให้ขอเลยฮะ Wait. Although Tainari has academic dealings with the academia, he isn't considered part of it. This means that Kale isn't technically a student. ไม่ถือว่าขอเล่เป็นนักเรียนของทางสถาบันงั้นจำเป็นต้องเปิดในสถาบันด้วยเหรอ เปิดเป็นหลักสูตรสำหรับคนทั่วไปไม่ได้เหรอ No, he's right. The old academia became consumed by their arrogance precisely because they ignored the public. There must surely be many people like Kale and Sumeru who are passionate about learning but cannot study due to various reasons. The old academia paid no heed to them. But if I start a reading course for Kale as a pilot, perhaps this shall come to benefit many more people in the future. I'll need to go back and ask if this is in accordance with มันมีอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม regulations. แล้วก็ลืมไปเลยว่าเขาไม่ใช่นักเรียน Oh, สถาบัน save yourself the extra trouble. I'll come with you. If there's any arguments to be had, we shall sweep them aside together. Traveler, Kale, do wait for us a little while outside the academia. I'll be back in just a moment. Wait! Let's catch up with her. ขอเล่ไม่อยากเรียนกับฟารุซันเหรอ แต่ว่าที่ฟารุซันถูกใจเขาเรียกเพราะว่าเขาเลยมาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนภาษาแทนที่ไม่ใช่นักเรียนของสถาบันแท้ Rushed right in after we arrived. She's really headstrong. Oh, how did things turn out like this? ๆนี่ฉันไปเสนอไอเดียที่ไม่ดีอะไรหรือเปล่านะ เธอดูกลัวฟารุซันมากเลยนะ No,
is a brilliant scholar. Even Master thinks so. If she's really going to teach me how to read, it'll definitely be much better than me bashing my head against the wall. It's just that she can get Bash a my bit head too against the wall. passionate sometimes. เอ I อ don't know how to handle that. ถ้าทางที่ฟาดูซันมีต่อคอเล่นี่ดูแตกต่างจากที่มีต่อนักวิชาการนะ Maybe it's because she wants to take me in as a student? It's just like that researcher said. The academia has completely changed during the 100 years that Faruzan was gone. I don't really get it, but it does seem like Haravitat's students aren't optimistic about the prospects of doing research with her. Students who are interested in mechanisms and applications of the elements generally enroll in Kasharawar and Spotamod. อ๋อ Madame Faruzan also refuses to accept random students just to make up numbers. She still hasn't found a student she likes, even after all this time back. ที่แท้ก็เป็นอาจารย์ผู้โดดเดี่ยวเดียวดาย But she seems to like my attitude toward learning, so she often asks me if I'm willing to become her student. It's because I'm a slow learner that I have no choice but to stay up late and study. Whenever she compliments me, I feel really guilty. รู้สึกผิดทุกครั้งที่โดนชม โอ้นะ เหตุผลที่เธอกลัวรุ่นพี่ก็เพราะว่าเขาอยากรับเธอเป็นลูกศิษย์กันเหรอ It's not that. Madame Faruzan respects my choices. She hasn't been trying to persuade me, especially since she knows I need to rest and recuperate. She sometimes brings food to Gandharvaville for me, and each time she says that Master can't find out. ฟังดูเหมือนคุณยายกับหลานสาวเลยใช่ไหม เราก็รู้สึกได้เลยว่า นี่มันโมเมนต์ยายกับหลาน Now that you mention it, it does feel a bit like that. Do I really look that young? ไม่อ่ะ ฟารุซันดูแก่ Kale, traveler, thank you for waiting. The issue has been resolved. ฮะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ I argued with the higher-ups and convinced them of the practicality and necessity of educating the general public. If I'm not mistaken, they're the students of my classmates' students. They're a lot less forceful than their predecessors, though. I'd say they caved rather quickly. Amazing. พวกเขายอมเองหรือถูกบังคับให้ยอมกันแน่นะ It's just that we need to fill in every single page of the application. It's been a century, but the academia is as picky as ever. Let's มี see จี now. ด้วยเมื่อกี้จี What do we need to เมื่อ fill กี้ in? จีอะไร Course name, learning objectives, teaching methods, course materials. I suppose we can fill in the course name last. อันนี้คือเอกสารต้องกรอกนะวัตถุประสงค์ในการสอน เพื่อสอนตัวอักษรงั้นเหรอ That's a bit too general, I'd say. มันกว้างเกินไป After all, this class's target audience isn't toddlers or children, but rather people who already know the basics of reading. As such, we'll need a more specific learning objective. How about อ่านออกเขียนได้ อย่างเชี่ยวชาญ reading and writing? That's true. If we use children's teaching materials, we'll only end up wasting a lot of time on things that students would already know. And you have your job as a forest ranger, Kale. People who attend this course in the future are also likely to have life commitments. We need more effective teaching methods. วิธีการสอนที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ นอกจากตำราเรียนของเด็กแล้ว ปกติเขาเรียกยังใช้วิธีไหนในการเรียนตัวอักษรอีกเหรอ Master always tells me that practice is the best way to learn. That's why I often ask him to help me find simple books to read. It must have been difficult to get books in Sumeru in recent years, no? Tainari really went the extra mile for you. Expanding literacy is a capital notion. Now that the academia is easing restrictions on the circulation of books, there should be more people who have become interested in reading. It's a great time to conduct this course. งั้นวิธีการสอนก็พอจะมีวี่แววแล้วสิ งั้นสื่อการสอนจะเลือกไงล่ะ อันนี้เป็นชอยแมตเตอร์แล้วเหรอ So that's next on the น่า list. จะยัง I fear that I'm at a loss as to which books youngsters like nowadays. ตำนานแห่ง Would อั The น Legend ทา of รา Antara be too old of a story? ไม่เคยอ่านเรื่องนี้หมายถึงมันมีให้อ่านในเกมไหมอ่ะ รู้สึกไม่คุ้น คนเมื่อ100 ปีก่อนเขายังมองว่าเชยเลย เรื่องราวนี้มันมีตั้งแต่สมัยไหนกันแน่เนี่ย เชยระดับที่เมื่อ100 ปีก่อนก็ยังเชยป้าจริง Fair. Kale, what have you been reading lately? Me? เอาล่ะ I've been reading light ไล novels. โนเวลคนนี้อินาซึมะล่ะ I heard
that ever since we were allowed to sell books in Sumeru again, some people set up stalls at Treasure Street to sell light novels. I've been meaning to go there and check it out. Light novels? This is my first time hearing about such a thing, but I doubt I will procure suitable teaching materials from the House of Dana. Treasure Street it is. Wait, Hmm. first, Madam Faruzan? แล้วจะพาเฟิร์สไปเปิดโลกไลท์โนเวลเหรอ โอ้ว้าว You wouldn't think someone as fast as her is over 100. Let's pick up the pace and catch up to her. อือฮึอีกอะไรอ่ะ What a long and mildly ungrammatical title. And why is the cover so colorful? Is this your first time seeing a light novel, ma'am? Oh, they're the most popular of books nowadays. มาดามฟา Would รู you ซาน like me กั to บ recommend something? ไลท์โนเวลครั้งแรก Fine. One shouldn't judge a book by its cover after all. ใช่ใช่ใช่อย่าตัดสินที่ Maybe browse หน้า through ป the ก books here. Of course. Why don't you try this one? It's Outlander Brigade. ทริป When the รวม wind พล of คน death ต่างแด blew น towards the blonde ลมมา samurai. นาพัดสู่ฝูงพลนั่นนี่ I heard that this book's author describes action in vivid detail. Now I've only skimmed through a few pages, but it feels like it's all fight scenes. There are only subjects and predicates, and the syntax is a tad simple. นั่นคือวิธีการ Predicates? The protagonist just ends up fighting in every scene with no proper build-up. Will anyone even enjoy a story that's only comprised of fights? นั่นคือการวิเคราะห์ของอาจารย์จากภาคสัญญาศาสตร์อย่างนั้นเหรอ น่ากลัวใช่ไหมแต่เอกไปเห็นก็สู้กับเขาไปทั่วไม่มีอะไรเป็นชั้นเป็นตอนเลย มีคนชอบเรื่องที่คุณหันพันเล่นแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบจริงเหรอ ก็มีนะ แบบตีกันไปทั่วเลย ไม่แน่จะมีก็ได้ ผู้อ่านที่ไม่สนใจเพราะเนื้อเรื่องไง เดี๋ยวเป็นแบบนั้นจริงเหรอ How about... กลับชาติมาเกิดเป็นเฮลิโช reincarnated as a hilichurl แค่ is that I only ได้กิน need แซมเซอร์เทียก็แข็ง sunset แกร่ง to กล้า be แล้ว stronger. อ๋อ A reincarnation isekai story? Those อี are เซไคสตอรี่ right now. Isekai? What in the world is that? Also, why does it become stronger by eating Sensetias? อย่าตั้งคำถามกับอีเซไกเพราะมันไม่ได้คำตอบ น่าจะเป็นเซตติ้งที่แต่งขึ้นมาเฉย Tropes? ๆทรูป Those fictional rules used to push the plot forward, yes? They're definitely effective in achieving a distancing effect. Sorry. What is this distancing effect? However, this book doesn't explain how reincarnation correlates to becoming stronger. Such an illogical rule will affect the coherence of the story. Will readers really accept this? ไม่นะฟาเธอซานเราจะถามหากฎพวกนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคำตอบ กฎที่ได้เหตุผลเช่นนี้จะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของเรื่องราวแบบนี้ว่ายอมรับได้เหรอ ไม่แน่อาจจะมีก็ได้ผู้อ่านที่มีสนใจเซตติ้งไง แล้วมันหุ่นยนต์ตอบเลย How about this? คุณขายเลิกลากแล้ว Nail to get this in stock. Oh, that's the latest volume of ศาสตร์การ Onibuto. ต่อสู้ของโอนิ Now that's a rather normal title length. Oh, Kale, do you like this series? Yes, but I don't like it that much. อันนี้เป็นเสียงในใจเหรอ มองออกว่าเป็นเล่มใหม่ที่ตั้งแต่แว็บแรกแท้ๆ คงไม่อยากยอมรับว่าตัวเองเคยอ่านหนังสือแบบนี้แล้วมั้ง ไม่นะโกเล่เหมือนก็เรียกอะไร เด็กคนโปรดของอาจารย์ แล้วก็ไปโปะว่าจริงๆ หนูชอบอะไรที่แฟนตาซีและไร้สาระขนาดนี้มาก Madam, are you going to use this series as teaching material? Let me see. The dialogue flows quite well. ภาษาก็ไหลลื่น There ดี are too many phrases แต่ here คำ that ที่ I อ่านไม่ don't เข้าใจก็ค่อนข้าง recognize. เยอะเลยทีเดียว Third eye สับ of แสดงเหรอ perception. ดวงตาแห่งการรับรู้กระจกดวงตา So, are these terms that are tied to tropes? I also thought those names were strange when I was reading them. สามารถพูดคำพูดพวกนี้ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขนาดนั้นเชียวสมแล้วที่เป็นนักวิชาการภาควิชาสัญญาศาสตร์ที่วิจัยภาษาและอักษร อันนี้ไปแซะเขาเหรอลูกเอเธอ
It's impossible to derive the meaning of these phrases in isolation. Also, their morphological properties are quite pedestrian, สละ really. สลวย Or did the protagonist purposely create these strange names to disorient their foes? อันนี้คิดมากไปหรือเปล่า ความจริงแล้วตัวเองตั้งใจทำแบบนี้เพื่อตุบตาศัตรูเหรอด้วยการพูดคำแปลกๆให้มันงงเป็นแผนของเรา น่าสนใจนะน่าจะเป็นแค่เพื่อความเท่เฉยๆมั้งน่าจะแค่เพื่อความอลังการเฉยๆมั้ง So there's no deeper purpose. Hi. It's quite hard to understand stories written these days. You're right. It's such a weird book. จริงๆแล้วชื่อทำไม่ตายนะ Wanting to read the next มีจุดประสงค์ page. คือทำให้ศัตรูงง Even the most popular book in Sumeru back then had greater depth than anything written today. เดี๋ยวนะหนังสือยอดนิยมที่แพร่หลายที่สุดของซูเมรุในสมัยนั้นยังดีกว่าของสมัยนี้เยอะเลย พูดเหมือนคนแก่เชียวใช่ฉันแก่หนังสือยอดนิยมในสมัยนั้น Yes. มีอะไรบ้างเหรอ Mono researcher wrote it while researching folk legends. The plot had ภา many คสมุทร twists. ฐาน The world building was fantastic, and even the writing could withstand scrutiny. When it was still being published, many people in the academia were reading it. Even the sages back then all described the story as a timeless classic. The series must have concluded after so many years, right? Perhaps it's even more popular Timeless now. Classic Is there a book like that in Sumeru? I've never heard of such a thing before. What's the title? It's called Tales of Shariar. Do you sell it here? ชาริ Tales ยา of Shariar? I don't think I've heard of that before. เอาจริงในของ When was ซู it เมรุ published? เรารู้จักแค่ About ตำนาน 100 ชิรินกับ years ago. ชิรินกับชิเรียที่มัน 100 years ago. จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใน Are you ฝั่งทะเล pulling ทราย my ที่เหลือ leg? ก็คือ What sort of เบลอ book แล้ว can remain popular for 100 years? The legend of Antara is popular to this very day, isn't it? I just Antara? heard someone telling it a few days ago in a cafe. If an old story like that is still being shared, then Tales of Shariar must be even more popular. Even if that is the case, I really don't carry that book here in my store. ไม่มีในร้านละ What? What Is that because of the academia's strict control over books in recent years? I can't believe they've allowed the people of Sumeru to become ถดถอย so civilized. How can they even know about วัฒนธรรมถดถอย Shariar? Tales of Shariar. Oh, wait. I think I heard an antique seller on the other end of Treasure Street mention that name before. วัตถุโบราณเลยเหรอ I mean, it is a book from 100 years ago. Why don't you try asking for it there? ว้าว Tales of Shariar is considered an antique now? How could the academia have let such an excellent work of literature be forgotten like this? Traveler, Kale, I'm going to get to the bottom of this. Let's meet at the antique sellers. at the antique seller โอเค Oh no, this is bad. ตายแง่ๆได้แบบนี้อะไรเหรอ You asked me why I'm scared of Madame Faruzan, right? It's not because I don't know how to respond to her kindness. It's because I'm afraid of that ancient language she researches, because I can barely understand any of it. Oh my What if she god uses ancient text as teaching material? ที่ฉันกลัวยิ่งกว่าคือกองอักษรโบราณที่รุ่นพี่มักจะศึกษาอยู่เสมอ ซึ่งอ่านไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวเลย ไม่แน่ต่อไปค่ะจะเอาภาษาโบราณพวกนั้นมาเป็นสื่อการสอนก็ได้อ๋อแสดงว่า อย่าบอกว่าไอ้ตำราไอ้หนังสือที่พูดถึงตะกี้มันถูกเขียนด้วย อักษรโบราณเนื้อเรื่องดีแต่เป็นอักษรโบราณที่คนไม่ค่อยอ่านกัน ไม่นะ ก็แค่หนังสือมาร้อยปีก่อนเองคงไม่ถึงขั้นอักษรโบราณหรอกนะ Even so, what if researchers from 100 years ago like to use ancient languages in their books? ภาษาโบราณ To her. โอ้โอเค อันนี้คืออะไรปล้นได้ไหมโอเค A book that was popular 100 years ago. Doesn't sound like something that'd be popular now, to be frank. ก็จริง ป๊อปปูล่ามา100 ปีแล้วมาถึงตอนนี้ก็คงจะตกยุค Found it! The 5th volume of Tales of Shariar. เล่มที่ Wow, you actually found it. I never thought this book would ever get sold. All right, that's our teaching materials. 5วันนี้จริงเหรอ We also now know what to call this course. พินิจวรรณกรรมดั้งเดิม After
After all, this book is definitely worthy of being called a classic. คลาสสิก Can I take a look? อ๋อโอเค Luckily, the language being used here isn't ancient at all. ไม่ใช่อักษรโบราณ I can recognize a few words here and there. Huh? ทำไมหนังสือได้มีถึงไม่มีภาพประกอบ Pictures in this book. มันไม่ใช่ลายน้อยอยู่ As นะ long as เขา the เลย writing is good, readers won't need any illustrations to imagine the scenes. Worry not. I shall thoroughly explain the difficult sections. You'll like this book. I know it. After all this time, I wonder if Aaliyah and Aziz ended up together. And who obtained the desert gem in the end? Sir, do you have the subsequent volumes of this series? I don't think so. ไม่มีแล้ว Is that so? And here I thought I เอ๊ could เราได้ finally กลิ่น read แป the ลก ending. ๆที่มันมีภาคต่อเพราะว่า Searching for the later volumes myself. จบไม่ดีหรือว่าอะไรกันนะ To use it as a teaching material, it's better to start earlier in the series. Where are the first 4 volumes? Why aren't they all together? I don't have those either. Actually, this มี is แค่ the เล่ม only 5 เล่ม volume เดียว I have. แล้วเล่ม This 1 ถึง 4 series ทำไม really ล่ะ that popular? No. It's not popular at all. Rather, there's absolutely no demand for it. ไม่เป็นที่ต้องการ Demand? Impossible. Back then, I'd come across at least 3 groups of people talking about it during a single stroll at the academia. Seriously? No one told me that this book was anything special when I first got it. เป็นปริศนาธรรมมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือซีรีส์ Still นี้ contact the seller. I'm afraid not. This book was sold together with a whole bunch of ถูก antique ขายในกองเฟอร์นิเจอ furniture. ร์โบ I ราณ didn't notice it initially. Otherwise, the mantra would have come knocking. Wait, is this book actually worth a lot? It can't be, right? คงไม่ได้มีค่าหรอกดูเหมือนจะไม่ได้มีค่าเลยหรอก2 ชนิดต่างกันยังไง That's impossible. No matter how strict the academia was, there's no way Tales of Shariar could have fallen into such a state. I do remember a passerby skimming through the book a few days ago. However, he simply sighed and left. He sighed? ถอนหายใจใส่หนังสือด้วย Why would he react like that? Given the quality of Tales of Shariar, he should have been entranced after a single glance. I'm sorry. Traveler, Kale, please give me a moment. I'd like to look through this book first. ไปดูฟอร์ซันเปิดหนังสืออย่างรวดเร็วพรึบ Why is there another misunderstanding between Aaliyah and Aziz? Also, why is there no mention of the desert gem at all? And a new character is introduced with no foreshadowing at all? Also, what are all these new names and terms? ชัดเจนพอเรื่อง Is this หลัก really the Tales of Shariar I know? Well, that passerby reacted in much the same way. ว่าแต่คนคนนั้นคือใครเหรอ It's Mada from the cafe over มัจ there. จา You know, the fellow who spends all day telling the legend of Antara. Since that's also a very old story, maybe he knows a thing or two about that, Tales of... ตำนานแห่งชาลาล่า whatever it's called. Then let's go ask around at the cafe. Huh? Madam Faruzan? Huh? Oh, yes. Let's go. แสดงว่าก่อนที่จะหายไปก็คืออ่านค้างทิ้งไว้ใช่ไหม กลับมาอีกทีใครจะไม่รู้ว่า มันจะเกิดพล็อตสุด Anyway, is there anything else here that's caught your eye? As long as the price is reasonable, I can give you this book as a bonus. เอาเป็นของแถมเลยเหรอ ไม่เป็นที่ต้องการจริง ไม่นะเราลืมใช้ฟังก์ชันอ่านใจ เราควรจะใช้ฟังก์ชันอ่านใจกับ NPC พวกนั้นด้วย ไม่นะ ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเริ่มโหลดใหม่ค่อยว่ากัน ถ้าเกิดมันใช้ได้นะ Another day, another empty room. Excuse me? But are you Mada? Yes. Are you here to listen to my story? โอ้ Well, จะพูด we ก็ actually came to ไม่ใช่ ask แบบนั้นนะ about something else. มาถามเฉย I see.
sorry. ถ้าไปอดอะไรตายอยากแบบนั้นล่ะ It's fine. I'm used to it, more or less. So, how can this terribly unpopular storyteller help you? Do you know about Tales of Shariar? Huh? Tales of Shariar? Why, I can barely remember the last time anyone talked about it. My master always talked about how incredibly popular that book used to be. โอ้อาจารย์เป็นพู However, ดบอก I ว่า tried เป็น reciting a ที่ few นิยม chapters of it at the cafe, and I found that it's even less popular than the Legend of Antara. Your master? Yes, the one who taught me how to be a storyteller. He said that Tales of Shariar was written by his master's master's master. อาจารย์ของอาจารย์ของ He อาจารย์ also อีก said ที that this great Oh my God. grandmaster was an academia researcher, and that even the sages liked the series. He wrote 4 volumes back then, and the reviews just got better and better. You couldn't find a single person in Sumeru who hadn't read his books. And then? What happened next? Why doesn't anyone know แล้ว about ก็ดู Tales ขาย of ดีนะ Shariar แล้ว now? ไม่ลงเลยสักเล่มเลยหรอ It's hard to tell when it comes to trends. One day everyone likes stories like that, and the next day their tastes change completely. Instead of writing a proper ending, this great-great-grandmaster kept trying to extend the story. อา To จารย์ tap ทวด into popular trends, he added a lot of tropes. Then, starting from the 5th volume, the reviews started to go downhill. เสียงเปลี่ยนด้วย Then what happened to Tales of Shariar in the end? In the end, there's no ending. The great-great-grandmaster tried to write a few more volumes, following whatever trends were popular at the time, but the trends kept changing right as he published his books. He got so infuriated that he stopped writing altogether and โมโห focused มาก on his จึงวางปาก research กาลงแล้ว instead. ก็ ไปมุ่งมั่นการวิจัยแทน what So there's no ending? The readers didn't care? เฮ้ย By that time, only a very small number of people were reading Tales of Shariar. Anyway, my master probably exaggerated. How could a work possibly have been that popular? The only tangible thing my great-great-grandmaster left is the original draft of Legend of Antara. ต้นฉบับของอัน He ทารา also left behind many theses from his research phase. When my master talked about Legend of Antara, he'd even quote from those theses. My master is a much better storyteller than me. Even when we're telling the same story about Antara, he's always able to draw in a huge crowd. But even he won't recite Tales of Shariar due to its ever-changing writing style and its lack of an ending. So Antara's story is the one that lasted through the years. Well, not even sages can definitively ascertain the quality of something like a story. In the เวลาจะเป็น end, ตัวตัดสินเอง only time can separate the ว่าอะไร classics from the เป็นที่นิย fads. มและอะไรเป็นดั้งเดิมคลาสสิก Madam Faruzan? It's been 100 years. Perhaps some things I once believed to be great aren't so after all. คนแก่กับการเปลี่ยนแปลง บ้าจริง ในช่วง100 ปีนี้ สิ่งที่ฉันเชื่อมั่นไม่ได้ถูกต้องเสมอไปอย่างนั้นเหรอแต่ฉันกลับรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ใจขนาดนั้นก็ได้นะ ความตกต่ำของหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ใช่เพราะกระแสนิยมก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระแสนิยมหรือความดั้งเดิมคลาสสิก ขอเพียงแค่ตัวเราชอบก็เพียงพอแล้ว Yeah! Master helped me find a lot of famous books at first. But in the end, I realized that I couldn't get into them. No matter how good those stories are, I can't improve my skills if I can't bring myself to read them in the first place. I think the best books for me are the ones I like. ของข้อนี้ก็จำเป็นนะหมายถึง ถ้าเกิดเจออันที่ชอบก็จะตั้งใจอ่าน ตั้งใจฝึกอ่านได้ดีขึ้น รู้สึกเหมือนตัวเองสมัยเด็กๆตอนประถมที่ ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่า อยากเอาไปอ่านพวกการ์ตูนหรืออะไรที่มันเป็นภาษาต่างประเทศให้มันเข้าใจขึ้น อะไรแบบนั้นนะเอาล่ะ ถึงแม้ปัญหาจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องเรียนตกสอนก็เถอะ แต่ยังไงก็สมเหตุสมผลอยู่นะ Huh. Indeed.
ดังนั้น That is ถึง true. เรื่องนี้จะไม่ได้ Readers' interest in เป็นที่ trends ชื่น of ชอบ time ของ are not things that are so easily predicted. คนหมู่มากในปัจ What จุ was บันแล้ว popular 100 อย่าเพิ่ง years เศร้า ago ใจเป็น could be พารุสาน completely forgotten in modern times, and yet 100 years, as far as history is concerned, is but a blink of an eye. If Tales of Shariar hadn't chased after trends and instead stuck to its original style from start to finish, it might have stood some chance of gaining renewed popularity. No, even if that didn't happen, at least it would be a work that was true to itself. Huh? Our conversation just got a lot more serious. เราไปจริงจังขนาดนั้นได้ยังไงกันนะ I don't really get what you're talking about, but it does sound sensible. Looks like I also have to hang in there and tell Antara's story well. สู้นะพ่อหนุ่ม เอาล่ะ คุณควรคิดถึงเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะ คุณควรคำนึงถึงเรื่องรายรับของตัวเองก่อนไหม อันนี้ชอยแมตเตอร์เหรออ๋อไม่ How unseemly. I almost got carried away because of a single book. Well then, we should get back to the matter of our teaching material. It looks like we can't use Tales of Shariar now. โอเคแล้วจะใช้ตำนานแห่งอันตราแทนเหรอ No, it's much too old. งั้นก็เก่าไป Oh. เออ Kale, you found a book that you liked at the bookstall, yes? yes Yes, but I don't really. ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น จริงๆ คงจะขืนที่จะส่งเอาอันไปเป็นสื่อการสอน Now ใช่ that ไหม I think about it, using a book that you like is the most suitable choice for teaching you how to read. As for the academia, as long as we come up with an appropriate course name, we should be able to get away with this. ก็แค่ต้องคิดชื่อวิชาที่ดูสมเหตุสมผล ก็น่าจะพอรับมือได้แล้วล่ะ ชื่นชมวรรณกรรมยอดนิยมกับวิเคราะห์วรรณกรรมยอดนิยม อันนี้เป็นชื่อวิชาได้เลยเหรอ My, it sounds like you've dealt with the academia before. Let's go with that. ถ้าตอบไปได้เราจะโดนนี่ปะเราจะโดนหัก Let's หั return กแต้ม to หัวใจ the ปะ reader in a bit and buy the latest volume of this Onibudo for Kale. ศาสตร์การต่อสู้ของโอนี่ But if I wish to use it as teaching material, I have to read it first. Huh? Speaking of which, other than third eye of perception and illusory mirror, I also espy some unfamiliar phrases from the reader's messages at the back of the book. Such things as, even if it reminds me of my dark history, I still can't help but be drawn in by the story. And the author has written all the things that I only dare whisper into a tree hollow. Why do people use dark history to refer to awkward or embarrassing memories? Is this some slang that was invented in the last century? If one of our learning objectives was researching linguistic changes over the past 100 years, it might make it easier to get these books approved as teaching material. Oh, I can tell you what that's all about. Apparently, in their youth, some people used to imagine themselves as someone burdened by แบก fate, รับชะตากรรม fighting against the world. หรือต้องต่อกรกับโลก But as they grew older, they started to become embarrassed by such memories. Some would write those fantasies into novels, while others would entrust such tales to tree hollows. Mata? You know, I suddenly have the urge to hear a story about Antara. Why so suddenly? วิเคราะห์กับมาซิเนมิกุนะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มิกุนะสวัสดีครับคุณดีเซมิโน วันนี้เราอยู่กับการตามหาสื่อการสอนกับมาดามฟารุซาน เอาเป็นว่ายังไม่ต้องสนใจเรื่องประวัติศาสตร์อันดำมืดละกัน นานๆทีจะได้หวนฟังเรื่องเก่าก็ไม่เลวเหมือนกันนะ I knew it. There will always be people who love the golden oldies. Now, วีรชนโบราณ let อั me นทา tell รา you all about the ancient hero, Antara. ก็คือมาจบกันที่ตรงนี้รู้ได้ปะเรื่องราวในอดีตเรื่องราวที่ผ่านเดี๋ยวนะเรื่องราวที่ผ่านเลยไปแล้ว ยังคงเปล่งประกายไม่ในตอนนี้ มีคนส่งสติ๊กเกอร์มาด้วย The legend of the ancient hero, Antara. อ๋อเขาเล่าเรื่องอยู่ตรงนี้ I see everything. Classic stories are timeless. คลาสสิก timeless เอาล่ะ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Hangout
ได้เวลาอยู่ห้องเดียวกันในอบิสแล้วมั้งจะส่งกลับมาทำไมผมเองก็ส่งกลับไงเดี๋ยวนะอบิสตัดแล้วเหรอตัดแล้วนี่ใช่ตัดแล้วแต่ว่า อย่าตีกันในห้องเดียวเลยแล้วรู้สึกไม่อยากตีกันกับใครในห้องนั้นรอบหน้าไฟฟ้าใช่ไหมอีก300ถ้วยเหรออยากลองขึ้นเดี๋ยวนานจังสักครั้งแล้วก็ไม่กลับขึ้นไปอีกเลยเอาล่ะดูแรกจบแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกมี4 รูทใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด5 รูทอุ้ยได้อาหารประจำตัวด้วยโคโคนัทชาโคเค้กเค้กมะพร้าวชาโคล่ะแล้วจะแปลทำไมตะกี้เราไปรูทไหนดูสิอ๋อรูทบนเลยโหรูทแบบรูทเดียวเลยต้องกลับไปคุยกับคนเลี้ยงข้างบนใช่ไหมว่าตรงที่ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับรุ่นพี่ฟารุซานขึ้นในวันหน้าได้เดี๋ยวผมโดเนทให้อีก100ค่าขนมในการขึ้นในวันหน้าไงอีก3 รอบนู่นแน่เฮ้ยเอามาล่ออย่างนั้นเหรอได้จะตั้งใจเล่นห้องใครเดี๋ยวก่อนอีก300ถ้วยแต่รอบนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าได้ที่4มั้งนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเขาเข้าไปดูเดี๋ยวรอบดูประมาณ5 ทุ่มเราจะกลับเล่นของใครแต่จะจบแฮงเอาท์อันนี้ What now? She seems so busy. Master said there's no rush. I feel for, but if I get her in trouble. เอาล่ะอันนี้จะตอบทอยที่2ไหมเราหาวิธีช่วยให้เขาไปที่สวนปาทิเชียกันเถอะ But if someone does complain to the academia, wouldn't it ฟ้อง make สถาบัน the ขึ้นมาทำไงอะ situation more awkward? ไม่รู้ And if the academia investigated and found her at Party's DI, things would get even worse for her. แต่อย่างน้อยรอบนี้ก็ไม่โดนหัก Do แต้ม you แล้ว have รู้สึก some เหมือน way จะ to ฝังได้ invite แล้ว her over to Party's DI without stepping on the เดี๋ยวเราจะกลับไปปั้น academia's ที่ toes? กายภาพอย่างจริงจัง คงจะต้องขึ้นไพอาร์มให้เอทิเซียแล้วล่ะเดี๋ยวน้องกริซิลค่อยว่ากันช่วงนี้เหมือนผมเพียร์กิจกรรมไม่ได้ทำของฟาร์มเดี๋ยวนะไม่ได้ทำของท่านฟาเดซันเลยจริงๆช่วงนี้กิจกรรมเยอะแต่ข้อเรียนก็ได้แฮงเอาท์มันก็อยู่ตรงนั้นแหละเนื้อเรื่องก็อยู่ตรงนั้นแหละบทตำนานก็อยู่ตรงนั้นแหละเขาเล่นไปเอาที่เป็นกิจกรรมให้เรียบร้อยก่อนแต่กิจกรรมรอบนี้ไม่นานปะของวินบลูมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีนั่นปะไม่ใช่พรุ่งนี้หรือพรุ่งนี้ปะที่อีเวนต์ใหม่จะเข้าไอ้นั่นอะวิจัยผลึกตีมอนเฉยๆแต่เกมชินช่วงนี้ค่อนข้างชิลหรือว่าเราชิลคนเดียววะจริงๆวันนี้ต้องไปตีการ์ดด้วยแต่ใหม่พอจะมีไอเดียไหมที่สามารถเชิญรุ่นพี่ไปที่สวนได้พอจะมีอยู่นะลองดูสถานการณ์ของรุ่นพี่ไปก่อนแล้วกัน Okay then, I'm counting on you. ไหนจะทำไงกับประดุจนี้ I have to teach students from Haravatat or owe Kasharawar a favor. It'd strike. Madam Faruzan, we're back. Well, Please, Madam Faruzan, focus. Today's the deadline. วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจริงๆนะที่จริงติกนารีอยากจะเชิญรุ่นพี่ไปแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการนะคงจะไปกับพวกเธอไม่ได้หรอกYes. I see. No wonder he sent you two over. Why, that lad didn't make it very clear in his letter, now did he? Otherwise, I would have reported it as part of my research. Yeah, that's right. Master sent us over to explain everything to you. Wait. Opportunities for collaborative research don't just come out of thin air. This seems like too much of a coincidence. Also, there isn't much overlap between Madame Faruzan's research and that of Amorta, right? What will you even be collaborating on? Master wants to research, ติกนารีวิจัยอยู่ A ก็คือ fully automated irrigation system. กลไกรดน้ำอัตโนมั A ติ fully automated irrigation system. Precisely. ทำไมเร็วจังคิดหัวข้อได้เร็วจัง Automatically
adjust the amount of water it provides based on the season and the plant species involved. I saw a similar mechanism while exploring a rune in the rainforest. That's why Tainari wanted to เราเลย collaborate เข้าใจ with ผิด me. ที่ว่า A บริษัท mechanism อยู่ like ภาค that ไอเนี่ย exists? คาเดชวา Why haven't I heard of อยู่ it ภาคเทคโนโล before? ยี I ทั้งที่จริงนางอยู่ I ฮาดาวั found ต it ถะ 100 years ago. So ฮาดาวัต it's only natural that you don't know about it. Why don't you go ask your teacher's teacher? เก่งทั้ง Perhaps รู้แล้วก็ they ทั้ง heard เรื่อง about เท it คโน from โล their ยี teacher. But we can't prove its existence one way or the other, right? Fret not. I'll have Tainari write an official proposal to the academia later. That should do it, right? An official proposal. Fine. We haven't made any progress with either the collaborative project or the elective course anyway. I'll go inform my superiors now. Please do take care of the paperwork as soon as possible. Don't delay this any longer. Sure. I'll be sure to needle him until he gets it done. แต่ว่าหลุดที่ละสรุป เรื่องวิชาสอนก็คือ I think เรียบร้อยไหม you got it. ไม่รู้ โชคดีที่คุณมีปฏิกิริยาไว้นะ แถเร็วจัง Even though this is our first meeting, I must say, we make a good team. Good team Wow! You made up that excuse on the spot, huh? Madam คนเล่น Faruzan, เสียงกระตุกได้ตะกี้ did you really find an irrigation system 100 years ago? If the academia asks for any details... Who knows? It's been 100 years, so it wouldn't be too surprising if I've forgotten a few details, no? Huh? Then how will we explain this to them? I'll let Tainari worry about whatever documents we โยนให้ need to ติก send นา to รี the ไปกระ academia. สิ้นเลือด If I'm right, the request he has in store for me won't be any simpler than the academia nonsense.โอ้ my god บทที่35ใครก็ทิ้งไว้หมดแดงนั่งดูไลฟ์แต่ก็ดีละเดี๋ยวตี 4ทำงานอีกดูนะคุณทีเทอร์มินอลโอ้ยนะค่อยๆเล่นไปแต่อย่าลืมเล่นนะเพราะว่าบทต่อไปก็จะมาอีกวันศุกร์หน้าเขาให้เวลาเราเล่นค่อนข้างนานแต่เขาไม่เบรกให้เราล่ะเอาจริงๆนะเนื้อเรื่องมันยาวจนแบบหาทางเบรกไม่เจออะคือเราสามารถกดออกได้ตอนที่มันกำลังเข้าตรงโหมดต่อสู้ได้ก็จริงแต่แบบเข้าด่านต่อสู้แล้วจะกดออกไปทำมะเขืออะไรวะแต่ค่อยๆแต่ถ้าจะให้เราไกด์ก็คือถ้าอยากให้มันเบรกใช่ไหมเหลือสตาวิน่าไว้สัก30อะแล้วก็ไปเล่นหมดก็ออกมาแล้วก็เลิกแล้วก็พักแล้ววันต่อไปค่อยไปเล่นใหม่อีก30มี9 บทปะก็แบ่งเล่น3 วันไปเลยยูฮูแต่รู้สึกเราคอระเบิดขอไปถ้าเกิดเสียงมันขึ้นจมูกหรือมันฟังไปรู้เรื่องคอยรู้ไว้ว่าอากาศช่วงนี้แย่มากแล้วเราก็นอนน้อยมากแล้วเราก็ใช้คอเยอะมาก Huh? กลับมาแล้ว Where did he go? นั่นเป็นไหนเยอะ You don't have to shout. I can hear you. ไม่ก่อนสวัสดีนะ คนหูยาว You got here much faster than I expected. I thought you'd have a lot more business. ยาว to จริง take ทะลุ care จอ of. ไปแล้วเนี่ย Thanks to the traveler, I was able to, pawn off various problems of mine onto others. On to others? What does that mean? สวัสดีครับผู้เลี้ยงจู We can discuss that later. You're looking for me because of the thing you mentioned in the letter, right? That's right. Please, follow me. เราต้องเห็นนะเพราะว่าช่วงนี้เก็บชั่วโมงอยู่ บางเกมจริงก็อยากให้มันครบ30 ชั่วโมงนะไอกิจกรรมทำวิชาแต่ว่ากำลังดูทรงอยู่ว่าทำไหวแค่ไหนโฮงไคก็นี่โฮงไคมีเงื่อนไขต้องครบ18 ครั้งเราก็เลยค่อนข้างแอคทีฟช่วงนี้สปันโกโร่พี่ท่านใช้สเปกเตอร์เยอะไปไหนขี้เกียจไปละของสเปกเตอร์ซื้อได้นะแต่ว่าถ้าเกิด ขี้เกียจก็ต้องไปดิถ้าไม่ไหวก็ไอ้นี่ให้คุยประจำวันนี้จะมาพาไปสิ้นเดือนต้องไปต่างจังหวัดอีกยุ่งจริง
แต่ช่วงนี้เราต้องขยันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่ประมาณ4 วันนั่นแหละเดี๋ยวมันจะไม่ครบเอาสเปกเตอร์ซื้อได้นะไอเนี่ยถ้าขาดซื้อโชว์เพราะเราก็จะหมดเหมือนกันดูดีๆนะอย่าเอาอันนี้ไปซื้อนะไปซื้อหน้านี้นะไหนอ่ะเราขาดอะไรบ้างช่วงนี้อันนี้ก็ขาดมั้งรับงับใครมาอันนี้เพิ่งเอาไปอัพธนูเยื่อหลานหมดแบบหมดจริงอันนี้จำได้เอาไปอัพดาบเล่มใหม่ปะใช่ไหมแต่เนี่ยก็ยังไม่แล้ว ขอไทยขอร่วมไทยด้วยเพราะว่าเราก็หมดจริงฮึบเรายังไม่ได้เข้าทะเลทรายโซนใหม่เราก็เลยยังไม่ได้ฟาร์มผมยัง F2P แท้ๆอยู่เกนชินอ่ะยังไม่ได้เติมตามของใครยังเก็บไว้ซื้อเพชรเปิดตัวไอแต้มนั้นเราก็เอาไว้แลกแต่เพชรอย่างเดียวเดี๋ยวขอดูดาบเล่มใหม่ก่อนนะจริงๆถ้าช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมเราควรจะอัพขึ้นไว้สัก80เผื่อให้บางตัวใช้ใครจะได้ใช้วะไม่รู้จริงดาบใหญ่เราก็เยอะอยู่เป็นดาบใหญ่ชำนาญธาตุเจ๊ป่วยเล่นได้ไหมแต่กับธาตุพื้นเนี่ยแต่หินอัปวุธเราแบบเหลือเยอะมากจนมีวันหนึ่งมันล้นมันใช้สเปกเตอร์ก่อนดีเลยอันนี้ค่อยอัพแล้วกันถ้าอัพโกโลอยู่อัพโกโลเสร็จก่อนแล้วค่อยมาวันนี้ใช้เยอะเกินแต่ดาบมันสวยนะเราชอบมันเป็นดอกไม้หินอัปวุธมีวันหนึ่งที่แบบมันชน99,999แล้วระบบก็แจ้งว่าไปใช้ไอ้หนุ่มมันล้นแบบให้นะมันล้นเหรออะไรแบบเจ๊เปิดกับดีลุกใช้ได้ใช้ไปไหนอ่ะ The scholar's research seems rather mysterious. เขาอยู่บนสวนบอสซัมข้างบนเหรอไหนตัตนาไม่ใช่ช่วยด้วยโหลดผีไม่มีใครอยู่แถวนี้เรามาดูเจ้านี่อ๋อสิ่งมีชีวิตนั่นน้องคาคาตะที่เป็นสิ่งมีชีวิตจากงานวิจัยต้องห้ามนั่น A monster? Why is there a monster here? Don't be scared, Kale. This is the mechanical life form the traveler and I saved a while back. Its name is Karkata. It's the final work of a late junior of mine. อ๋อไม่น่าเควสนี้ผมต้องไอ้นี่บังคับให้จบเควสในเรื่องของเว็บประจำตัวของตีนได้ก่อน It's uncommon that a Spongemod researcher is able to create such an intricate machine. If he were still เห็น around, แค่เซฟรูปนาฬิกาสวยนะแต่ไม่กล้าซื้ออะไรโทรศัพท์ขึ้นมา what a shame. แต่เคสโทรศัพท์ถ้ามันเกิด Something seems ถ้าเกิด wrong มันน่ารักเกิน here. ไปเราก็เขินเหมือนกัน Have you been maintaining it? Mechanical life forms are Ủa, much này cái more nàyใช้แค่สี fragile ดำ than they look. ทึบๆเฉยๆเลย Is Karkata sick? Karkata has been lying down like this since a Bên few âm days pháp. ago. It could be an old malfunction acting up again. I've taken a few courses conducted by Spontamod before, so I've managed to perform เฮ้ย some สวัสดีครับคุณโจปีเตอร์ passable แซบ repairs สวัส on ดีครับคุณแซบ Karkata's energy supply ทำไมร้อง module. ไห้เกิดอะไรขึ้น However, it seems the issue this time is with its transmission. เฮโตทิ้งนุ้ง My ไปแล้ว knowledge can only prevent its condition มัน from รีเวิร์ส deteriorating any further, but
Madam Faruzan, you should คุณ be รี able เวิร์ to ส find คุณ a รีเวิร์ส name for it. เกิดอะไรขึ้นทำไมเธอคุณรีเวิร์สทิ้งตอนหลังก็เห็นไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ Fairly. Mechanical life forms are created using Yeah, oh, here we do one. techniques in alchemy, elemental science, and more. There are multiple modules here that influence each other. A simplistic knowledge of mechanisms Yeah, will not good. serve here. You know that as well. ต้อง Each ก๊อปปี้แหละ mechanical life form is very different from the เดี๋ยว next. เขาดูวันเสร็จเขา So กลับมา even I cannot หร be อวะ sure if my understandingรู้ of mechanical life forms is going to be of any use to our little crab friend here. ปกติคุณรีเวิร์สเขาไม่เล่นตอนกลางคืนนี่เขาเล่นแค่ตอนดึกปะโอ้นะ Kata, เอ้ยเขาเล่นแค่ตอนบ่าย Can you all go outside for a minute? I need a bit of space. Before I do a น่าจะเที่ยง thorough คืน check, everything we've just said is but conjecture. All right. We're counting on you, Madam Faruzan. ให้เขาไปมีความสุขแฮปปี้กับการดูบอลของเขาและหนูจะและหนูนอนแล้วโอ้ก็เลยจะคาดกันเฮ็ดติมแค่ตอนบ่ายค่ะตอนนี้โอ้นะ Mechanical life forms are truly incredible. อุ้ยแสดงว่ามีเสียงพากย์จริงด้วยหมายถึงมีเนื้อหาในใจให้อ่านในแฮงเอาท์อย่างนั้นเหรอเอานาฮิดาไปเล่นแฮงเอาท์ทุกตัวละครจำใหม่อีกทีไหมไม่ได้แกจะไม่ได้นอนพูดคุยกับติ๊กนาดี้ถ้ามีงานเฮียคงจะเปลี่ยนเวลาไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียก็กลับมาเดี๋ยวคุณโตก็กลับมา feel better soon, Karkata. I didn't know mechanical life forms could get sick too. You have to get better soon, Karkata. ไปบอกคาคาตะสิอย่ามาบอกแล้วก็เล่กูลูลู Who knew that I'd encounter a mechanical life form in this manner after 100 years? แฟนตาซีใช่ไหมล่ะฟาริซานอันนี้เล่นจบแล้วเหรอคะเล่นจบไปแล้ว1ดูดครับ We'll wait here till Lazy Faruzan dude. finishes her inspection. In the meantime, I'd like to talk to you about her. ฉันก็อยากถามเรื่องอดีตของเขาเหมือนกันนะหมายถึงของฟาริซานเหมือนกัน Her past, huh? Quite a few people in the academia know about what happened to her. Perhaps it'd be best if I'm the ยาว one ๆไป to หา tell you. ใช่ I've told you before that she disappeared for 100 years, right? From her perspective, trapped might be a more apt description. ถูกขังอย่างนั้นหรือ Her exact words were, That ruin was crawling with traps and โบ coded ราณสาร inscriptions เต็มไปด้วย from กล wall ไก to ต wall. ่างๆถูกสลักด้วยข้อความปริศนา I did all I could to decipher the code and deactivate the traps to escape the ruin, but there was no way out. I lost track of time and I ran out of pen and paper. In the end, I had to use stone shards to write on the walls and on the floor to decipher the code. ก็คือถ้าเป็นในโลกความเป็นจริงคือตายคาโบราณสถานไปแล้วนะ มากจริง กระดาษปากกาใช้จนหมดเลยทำได้แค่เศษหินแล้วก็ขีดเขียนการขนมบนกำแพงกับพื้นดิน Then, before I realized it, I ran out of space on the walls and floor. I had to calculate all the possibilities in my mind. จะไม่รู้ผ่านไปในขณะที่กำแพงและพื้นดิน ก็ไร้ซึ่งที่ว่างจึงทำได้แค่เพียงระบายความเป็นไปได้หมด ในใจนั้นก็คือเขียนจนกำแพงไม่เหลือที่ว่างบนพื้นดินก็ไม่ว่างแล้วก็เลย ต้องคิดในใจแทนแล้วป้าจริงน่ากลัวเกินไปแล้วมันก็เป็น100 ปีนะว้าวเสียดายไม่ได้อยู่อบิสห้องเดียวกัน แต่ผมดันไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งในห้องสนุกแล้วค่ะดิสู้ๆแล้วคนดีเทลไม่เอาแต่ตอนนี้ไหนอยู่นวาน่าหรือว่าอยู่เลโลตัส After that, my memory started to become fuzzy, and my cognition slowed down. she doesn't remember anything else, including the location of the ruin and how she finally managed to escape. When she was found in the outskirts of Sumeru a few years ago, she looked exactly the same as she did 100 years prior. However, she was in a stupor and struggled to form sentences. Only after a lengthy recovery period could she speak again. สติฟัน The เฟือนพูด academia จาไม่รู้เรื่อง speculates that she must have gotten trapped in an unknown ruin while researching machines a century ago. And because of the ruin's special properties that halted her aging, she was able to use those 100 years to crack the trapping mechanism and then escape. โอ้ Though she had finally broken free,
100 years had passed. Everyone she knew, and everyone who knew her was already gone. In the end, even the academia had to rely on century-old records in the Akasha to confirm her existence. ก็ได้ทำได้แค่เพียงอาศัยบันทึกของอาคาชาเมื่อ100 ปีที่แล้วยืนยันการมีอยู่ของรุ่นพี่ฟารุซานว้าวอาจารย์ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนสวัสดีคุณลูกศิษย์ไม่แจ้งเหรอแต่วันนี้เราตั้งไลฟ์เร็วแล้วนะอ๋ออยู่ในโลตัสอาเคไม่เป็นไรถือว่าไอ้นี่มาดูอาจารย์เล่นฟารุซานไปก่อน Don't make that เดี๋ยว 5 ทุ่ม face. ค่อยไปเล่นของใคร I'm not telling you this because I want to drum up sympathy. เป็นไงอาบีส She wouldn't want others to pity ภาร her กิจผ่านไหม because of คุณลูก past ศิษย์ events. Rather, she sees that period of entrapment as an experimental error. As a researcher, she must accept everything that results from her experiments, even if they don't fall within expectations. Even after going through so much, she's returned to Sumeru and still hasn't given up on her research. Due to changes over the years and drift in academic subjects, she holds some rather strong opinions about the current academia, and she has no shortage of detractors herself. What I want to say is that no matter what era we're in, Faruzan is a true senior researcher in every sense of the word. คู่ควรกับคำ She ว่า has รุ่ her น own พี่ deep understanding of various ruins and machines. If there's a chance, you should talk about them with her. It'll definitely be helpful for your journey. งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราไปเจอปริศนากลไกยากเอาฟารุซานเข้าไปก็จะช่วยไขปัญหาได้แก้พัซเซิลได้ง่ายแก้พัซเซิลได้ดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่แกต้องพกสมองตัวเองอยู่ดีบ้าจริง แต่สิ่งไม่นี่ขอถวายแก่ท่านเชิญเหอได้โปรดมาเตอร์อีกกี่วันอ่ะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมสู้ๆนะขอให้ไม่เกลือขอให้ไม่ดูเลทแอมคนเกลือเวล1เท่าไหร่เนี่ย100 ล้านเหรอไม่ใช่ตึ๊ด10 ล้าน10 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ Madam Faruzan's done. โอ้นะ Oh, เห็นไอดีลองรู้สึก let's head over. ไอดีลอง With any luck, โช she คดี might จัง have figured something out. แต่ไม่ทันละเล่นแดนสวรรค์ไปจนมือหักขนาดนั้น I never thought สง that สาร I'd ลูกศิษย์ encounter a restitution module once again after 100 years. Abatui really installed แต่ quite ถ้า a เป็น few เราก็ไม่ impressive ไอ things ดี on นะ this. เราก็เล่นต่ออยู่ดีเพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้างปล่อยวางเรื่องกระชาเหรอวะ ไม่รู้อะเราไม่เคยรีโรอะไรเลย ของเกนชินก็ไม่เคยของใครก็ไม่เคย ตอนเฟดโกก็นู่นก็ไม่เคยก็ได้อะไรมาแล้วก็เอาหมดเลย ยอมรับในโชคชะตาละครั้งแรก If my guess is correct, this mechanical life form has displayed attempts at self-sustenance เดี๋ยว before, ก็ได้ such as collecting parts to กี่หมุน repair itself, for instance. น่าจะชนการันตีแหละน่าจะชนการันตีเหมือนเราแน่ๆเลยดูจากทรงละดาบของพี่เมย์ของคุณน้องจีน่าจะต้องชนการันตีเหมือนเราแหละ มาชนการันตีด้วยกันเถอะ โอ้นะพฤติกรรมเมตาบอลิซึมมันกินอะไรด้วยเหรอใช่มันกินสะสมชิ้นส่วนเพื่อซ่อมแซมร่างกายที่เสียหายก็เคยสะสมชิ้นส่วนอยู่นะ It used them for something else, but as far as its design goes, it does have a function like that. I knew it. If I'm not wrong, เรียกเป็น I've พฤติกรรมเมตาบอลิซึม right เหรอ with its restitution module. Abatui's modified this module extensively, but the core parts and design philosophy are very similar to the principles as I know them. They are เปิด all ให้ลืม based on principles อา learned ปัต from ทุย the คนนี้ ruins. คือ NPC คนนั้น รุ่นน้องคนนั้นที่อยู่ในเควสซินารีที่ตายไปแล้ว แรงบันดาลใจจากโบราณสถานเหรอ The creators of the ruins machine once tried to create a perpetual mechanism that could replace life or even surpass it. The restitution module is the result of one of their countless attempts. It replicates the behavior of living things to achieve a self-repair function. However, the energy required in maintenance of the module became an issue. Energy consumption? ใช้พลังงาน Maintenance? ปั๊มยุงยักษ์ฉา For example, a living thing's heart can deliver nutrients and blood to various organs. However, the bigger the living thing, the more powerful the heart needs to be. Once the heart is damaged, it'll be hard for that living thing to heal itself, and even the function of other organs can be affected. Thus, the attempt wasn't widely adopted. ยิ่งหัวใจใหญ่ Even ก็ยิ่ง 100 ใช้ years พลังงาน ago, เยอะในการ I'd only seen it once before. Oh dear.
This is going to be a problem. แล้วมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ Based on my current research, I'll need to swap out the damaged parts in the restitution module to repair Karkata. But like I just said, the module is rare, even by the standards of ancient machines. Not only that, but there is very little related research documentation available. Finding suitable parts would be like trying to find a single gear in the vast desert. หาฟันเฟืองในทะเลทราย Making those parts from scratch. เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร One can only wonder where Abattoir found the original parts. I might have an idea. Abattoir was, for a time, quite passionate about excavating the Great Red Sand. This was when he had just gotten expelled from the academia. มันเป็นแอเรียที่อยู่ข้างบนไปอีกใช่ไหมของซูมิดูที่ยังเปิดไม่หมด Well, that is indeed possible. But the desert's huge. How are we supposed to find the parts that Karkata needs? According to the Academia's records, no similar parts have been found in the Great Red Sand over the past 100 years. If we want to try our luck, we'll have to explore ruins that have never been explored before. เอ๊ะนี่มันคือ I do ไอ้ทะเล know ทราย that ที่ a เรา Vahumana researcher formed Din an pa din ma, tuwan expedition nila. team after the sandstorms and earthquakes subsided. They are now exploring areas Tama of siya. the desert that used to be difficult to รู้สึก access. ทะเลทรายมันยังเราแค่รู้สึกว่าทะเลทราย Ask ของ them ซูมิดู if นี่มัน they've made any new ยัง discoveries เปิดให้ lately. เราไปไม่ทั่ว The chances are slim, but it's at least more effective than running around like headless chickens. แต่ก็มีโอกาสมากกว่าไปงมหาเองเยอะนักวิชาการที่นำทีมมีชื่อว่าอะไรล่ะตอนนี้ทีมโบราณคดีประจำการอยู่ที่ไหนหรอ His name is Raid. I think he's stationed at the northeast part of the Hypostyle Desert. Let's go look for him once Karkata settles down. ชื่อเรดชื่อรีด Oh, you and Kale should probably stay. Karkata's condition may be stable, but it would still be better if some of us stay to look after it. Besides, you still need to take care of the trouble that the Academia left for me. Trouble from the academia? ได้เวลาโยนเงิ I นให้ thought ติ๊ก you นาดี said แล้ว you pawned it off to someone else. ก็คือนาย Don't ไงล่ะ tell me. I'll let Kale fill you in on the details. I look forward to seeing your work, Tainari. ยื่นหมูยื่นแมวกัน เธอจะให้ฉันมาช่อมกากาตาเหรอ งั้นก็ช่วยเขียนวิจัยช่วยเขียนในนั้นรีพอร์ตกลับไปให้ทางสถาบันแทนแล้วกันว่า หาข้ออ้างให้ฉันที เดี๋ยวนะ ตั้งแต่เล่นเกนชินมาดูดเดือดไป2 ครั้ง เป็นจีกับดีลุก ส่วนอาวุธพลาดตอนนาฮิดา แต่รู้เลยนะดีแล้ว แต่เดี๋ยวถ้ากดไปเยอะมันจะเข้าค่า ไอ้นี่ปะ เข้าค่ากลางเอง เดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่เรทมนุษย์ปกติ แต่ว่าจริงๆมันก็มีนะคนที่โชคดีมากๆ ไม่หลุดเลยก็มี แต่ดีแล้วโอ้ไปนู่นเลยเหรอ ไปทะเลทรายจริง เดี๋ยวเพิ่งไปขออ่านก่อน I hope Karkata will recover quickly. A fully automated irrigation system. That's quite the task. กลไกรดน้ำอัตโนมัติ Can I help with anything at all? I can go buy things. Prepare pen and paper. สู้นะ Oh, you know, I seem to remember that you have a lot of homework today. Huh? Oh, yeah. I do. Well, hurry up and finish it so you can sleep early, or Faruzan will worry. That's the best thing you can do now to help. Oh, okay. ไปจัดการเรื่องตัวเองเถอะคอเด้นั่นถือเป็นการช่วยอาจารย์ที่สุดแล้ว โอ้นะ เดี๋ยวให้ติ๊งได้ที่จัดการเองเรื่อง คุยกับสถาบัน Better soon, Karkata. มาโอเคไปปาริซันจะพาเราไปไหน ไปหาชิ้นส่วน ไปเก็บเลโก้ ไปเก็บเลโก้ใช้คำนี้เลยไปเก็บเลโก้ มันดูเป็นตัวเลโก้เหรอ ก็ไม่ใช่ว่าจริง เงือกยังลงแล้ว ไม่นะ ทุกคนอย่าลืมดื่มน้ำนะ ไม่งั้นตัวเราจะแห้งเหมือนทราย และนาคินก็จะเกลียดเรา เพราะเราอยู่ทุกที่ ฮะ โอ้ นก
ไปนู่นแล้ว What is this? Halt! Mr. Raid's permission is required to proceed any further. ตอนแรกนึกว่านี่ นึกว่าเป็นเขาเรียกอะไรให้กลุ่มเอลิไมต์ปะไม่อันนี้จากทางสถาบันเหรอฐานรับจ้างอ้าวก็เป็นกลุ่มแล้วทำไมใส่ผ้าพันคอลายสถาบันหรือนั่นแค่เป็นลายเซ็นไม่รู้เอ๊ะกลุ่มรับจ้างฐานรับจ้างกลุ่มเอลิไมต์คุณบัคพวกเราไม่ใช่ผู้เดี๋ยวนะพวกเราไม่ใช่ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเธอเป็นนักวิชาการของสถาบันนะหมายถึงฟาเดอร์ซานใช่ไหม That still won't do. Mr. Raid told us to keep people away from the ruins so they don't damage the site. Damage the site? I've excavated more ruins than you Damage visited to the site? restaurants. ไม่ Which เราไม่ได้มา students is Raid from? I want to see him right now. He isn't at the campsite now. You should all leave. Yeah, Only yeah. he can give you permission to enter. What a stubborn guy. เดี๋ยวนะคืนนั้นทุกทางต่อไปคงไม่ได้ผลหรอกเรานักวิชาการคนนั้นกลับมาก่อนดีกว่าทำเป็นอารานาคินไปได้ ข้าเกลียดชาย You're right. Even if there is new information, we still have to wait for him to come back so we can ask him about it. So let's just see what we can find out from the people here. I'm going to give that Raid a good talking to when he gets back. Starting from who in the world mentored you? เราจำไม่ได้แล้วเควสมานานมากแล้ว แล้วมันก็ยาวมากด้วยน้องเรียกลูกหลานทะเลทรายว่าอะไรนะมันมีคำของภาษาอารานาร่าอยู่แต่ลืมไปแล้วลูกหลานทรายน่ากลัวเตอร์ Halt! Mr. Raid's permission is required to proceed any further. โอเคเราขอโทษนี่เนี่ย What do these people want? I'll let Mr. Raid deal with them. เดี๋ยวแล้วมีคนเยอะมากชาวบ้านช่างเจรจา That machine looks amazing. Could it be the legendary Ruin Wanderer? ผู้เวียนวน The แห่งโบราณส location ถาน seems ฮะ to fit too. Might that legend actually be true? มันเจ้าวังวนเมคาไหมไม่ใช่ Everyone hold hands. So tired. I just want to go home. อยากอ่านคนนั้นด้วย I see everything. Could the rumors really be true? The ruins? Don't know anything. We were only hired to deliver water and ถูก supplies. จ้างให้ to มาข them. นน้ำกับอาหาร Forget excavation. They won't even let us get close to the camp where they're staying. โอเค อันนี้คือแก๊งคนงานที่ช่วยไซต์สำรวจสินะ Everyone hold hands. They won't even let us go near the camp. มาดีนะ This area used to be ravaged by frequent sandstorms, but it's been calm lately for some reason. They say that this was done by a single traveler? But seriously, is such a thing even humanly possible? หลังจากสอบถามข้อมูลรอบๆฟาร์ซันก็เริ่มจัดการข้อมูลที่ได้มา I found out everything I could. Is there anything that stands out to you? อยากตอบจากคนในตำนานก่อนจัง อันนี้ดูเพ้อฝันมากดูไม่จริงเลย ชาวบ้านของหมู่บ้านอารุที่ถูกว่าจ้าง พายุทรายที่สงบลง เอาอันนี้ก่อนละกัน The villagers were hired to deliver supplies, but they haven't been allowed near the campsite. That's definitely odd. However, I'm more concerned about this Ruin Wanderer they speak of. เอาจริงเหรอ Ruin Wanderer. ผู้เวียนวน That's แห่ง the โบราณ first ส time ถาน I've heard that name. But that wreckage did seem a bit weird. มีปัญหาอะไรกันเหรอ It's a bit far away, and I can't really say for sure from this distance. Perhaps we should ask the villager from before about the legend first. เรียกว่าเป็นแค่ What are you guys doing back here? ตำนานเฉยๆจริง เราอยากรู้เรื่องของผู้เวียนวนแห่งโบราณสถานน่ะ
I wouldn't blame you for not knowing about it, youngsters. After all, it's a tale that's over a decade old. It's said that this monster, the Ruin Wanderer, traversed through various ruins for centuries. Many adventurers had claimed to see it while exploring. ทำไมข้างนอกลมพัด Some said that it was เลย like ให้ a ฝนตก giant, นะ แต่ while แบบ others said that it was like ต a กตอนนี้เลย beast. ไม่ใช่ตกพรุ่ง However, นี้ none knew why it wandered the ruins. อากาศมันย่ำแย่เหลือเกินกลับมาที่เกมซีกลับมาที่เกมที่ About 10 years ago, we stopped hearing any news about it in Sumeru. No one has seen it since then, and the legend has since faded into memory. You youngsters probably don't know about the Ruin Wanderer nowadays, but it was famous for centuries. Centuries? Impossible. I heard nothing about it back then. It could only have been around for a few decades at most. ฟาดูซับไม่เคยเห็นได้ยินเลย Back then, Indulge my curiosity for a moment. Why do you think that wreckage is the Ruin Wanderer? ทำไมถึงคิดว่ามันชื่อรูนวันเดอ I ร์เรอร์ also ล่ะ heard that secondhand from. You heard that nonsense from the Eremites after they got drunk, right? ได้ยินจากกลุ่มเอเลเมนต์ตอนที่เมา Madam Faruzan, it is a pleasure. I'm Raid, the one who ไรอีท organized โอเค this อ่านนี้ใช่ไหม archaeological ไรอีท expedition. โอเค I'd heard of เรา you สั่ง at ไว้ the academia, but I didn't expect to run into you here. Truly, it is an honor. หุ้ย And this must be the famous traveler, I เขารู้ presume. จักเราทั้งสองคนเลย What ล่ะ brings the two of you here? เรา Have you found any มา special contraptions and relics ปล้น in the rooms that you've เล been โก้ investigating? I'm ashamed to say that we haven't found anything noteworthy, even though we've been investigating for a ไม่พบ while. ของมีค่าเอ่อ Really? ไม่ใช่ That ไม่พบ Ruin อะไร Wanderer ที่มีค่า isn't พอจะรายงาน noteworthy to you? I'm afraid those are mere rumors. Really, I sometimes wish that those people would put as much effort into their work as they do into gossiping. You're right, sir. I'll get back to work now. พูดจารุนแรง Wise จังอะ do not buy into rumors, so it is said. I believe that you too, Madam Faruzan, do not put any stock into ข่าวลือ such ที่ไม่มีมู baseless ล talk. It is also said that real knowledge shall come from practice. I can help you research the excavated relics and see if I can find out anything new about them. เอาล่ะลาเทิร์นทูเป็น I นัก can โบ take ราณ credit คดี for กัน any แล้ว new discoveries. ป้าจริง I believe this offer to be sufficiently attractive. In truth, I could ask for nothing better than your help with our research. However, you two must be tired after a long journey. I'd feel bad if I set you to work immediately. มันดูแปลก It's ๆ นะ getting late, and my subordinates and I are heading back to the camp to rest. Why don't you find a place to spend the night first? เขาดู We can ถ่วงแข้งถ่วง continue ขา our เราไว้ไม่ให้ discussion tomorrow. อยากยุ่งกับสิ่ง There's นั้น a tent that the villagers occasionally use to rest. It's a bit simple, yes, but I hope you won't mind. Since you need to rest as well, let's do just that. โอเค เราควรจะพักก็ได้ เอออาจารย์เดี๋ยวนะอ๋อไปก่อนนะ ถ้าเป็นเกนชินขอดูช่วงอีเวนต์ดีกว่า จะกลับมาดูไลฟ์โอเคฮงไคเดี๋ยวนะจะกลับมาดูไลฟ์ช่วงฮงไคแน่แต่ไม่แน่ใจว่าจะรับก่อนโอเคได้ครับคุณนกติดแต่ถ้าดึกแล้วก็นอนได้ไม่เป็นไรเฮ้ยคุณแซบมาไงเขามาตามคุณตู่ล่ะ Something on your mind again? Let's work through it together. Two heads are better than one. นี่ไง There's a tent that the คุณจู villagers แซบ occasionally use ต้อง to เรียกอะไร rest. Like I ชื่อเรียก said, ชื่อเต็ม it's ทีไปเรียกแค่ตอนต้นกับตอนท้ายได้ไง I hope you won't mind. คุณจูปิเตอร์แชบนี่ไงคุณโตอยู่นี่จูแซบเอางั้นจริงเหรอมันรู้สึกแปลกๆเราสู้เรียกคุณจูปกติหรือก็เรียกคุณแซบไปเลยดีกว่าบ้าจริงเรียกงี้ดีสุดเฮ้อ This is quite far away. Are they trying to prevent the villagers from eavesdropping on them? This suits us just fine, though. This way, they won't overhear our conversations either. ใช่ใช่ Now, I have my suspicions about this archaeological pa, expedition pa, team pa, and that machine wreckage. I only caught a quick glimpse, and it was from a distance. But based on the condition of the armor and joints, it didn't seem like something that had been lying around for centuries. At most,
I'd estimate that it only stopped moving about a dozen years ago. ดูไม่เหมือนอยู่ในโบราณสถานมา100 ปีเลยเหมือนเพิ่งจะหยุดเคลื่อนไหวเมื่อไม่กี่สิบปีมากกว่าไม่กี่สิบปีอย่างนั้นอยู่ Yes, the timing coincides with the spreading of the legend. Now, assuming that it really is the Ruin Wanderer, how do you suppose it was able to maintain a relatively good condition despite high-intensity operation over the course of several decades? กลไกฟื้นฟู That's right. Technically speaking, the module shouldn't be able to move such a large machine chassis. However, I'm basing my knowledge on the mechanical life forms I've seen before. คุณเคยเห็นสิ่งมีชีวิตจากกล ขอไปเลยคุณเคยเห็นสิ่งมีชีวิตจากกลเหรอนอกจากคาตะยังมีอย่างอื่นอีกเหรอ Well, this was over 100 years ago. It was a machine about the same size as Karkata, actually. It couldn't carry heavy objects or fight, and was only able to help me record some notes. ใช้ในการต่อ It สู้ก็ไม่ also ได้ helped me deliver letters home. เอาไว้ส่งจดหมาย I found it near the desert, which is why I wondered if there might be more restitution modules buried around here. สิ่งมีชีวิตจากกลเมื่อ100 ปีก่อน ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนั่นเหรอ Honestly, people in ancient times might have already solved the problem of providing enough power for all I know. I'll need to research this properly. ให้คอสเดี๋ยวนึงนะใครมาขอจอยโลกเข้ามาตอนนี้เล่นเควสอยู่ทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ไปตรวจสอบโดยตรงเลยล่ะ Had I confronted Raid right there and then, he would have said that he couldn't tell that the machine was special. Then he'd just hand it over to the Academia obediently, and he'd get away scot-free. If the wreckage were to be handed to the Academia, it'd be much tougher for us to do research on it or get spare parts for ทำวิจัยเรื่อง Karkata. จักรกล Anyway, we should figure out what they're planning before making our จั next กรกลมี move. ชีวิตเป็นหัวข้อ They ต้องห้ามของ insisted that ส we ถา should บันตอน stay นี้ the ใช่ไหม night, which means if they're trying to pull a fast one on us, they're likely to try tonight. We must be vigilant. สิ่งมีชีวิตจักรกล Are those sounds coming from the excavation site? I knew they wouldn't be able to wait. They must be scared that we might discover something tomorrow. เป็นลูกศิษย์เองเหรอแกล้งจำไม่ได้อะแต่ไม่ไปดูตอนกดขอรอบสอง This must be quite the manpower expenditure. I'll see if they left any clues behind at their camp. Keep watch and help me stall them if it comes to that, would เขา you? ไม่ใช่เป็นเบิ้ลอะเบิ้ลปะไม่ใช่โอเคมันปกติอยู่ โอเคได้เลยจะไปแอบดูใช่ไหมสู้นะฟารุซัน All right. I'm counting on you. ฮะ เดี๋ยวนะทำไมอยู่ดีๆคอก็อาการหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าช่างมันเถอะอุ้ยผลไม้ไม่ใช่ผลไม้มันจะบอกว่าปังเขาใช้มะพร้าวก็ไม่ใช่ไอ้นี่ปะอินทผลัมรอบแรกมึงเปลี่ยนชื่อไปแอบเปลี่ยนชื่อจะกดจอยรอบโลกหรอแอดไม่ได้นะแอดไม่ได้จะได้ไอ้นี่โน้ตเอาไว้เรียกเป็นแล้ววะไหนวะอะไรเนี่ยอะไรของวันเนี้ยทำไมได้เซตเป็นแบบนั้นโอ๊ยทำไมดูหดหูขนาดนี้บล็อกแชทลบเพื่อนเพิ่มในแบ็คลิสต์อุ้ยโอ้ยนะซันดาร์กแบบว่าสีดำเหรอไม่ใช่ความดาร์กแบบพระอาทิตย์ไปใส่ตัวใหญ่ทำไมวะใส่ตัวเล็กก็สิปึ๊บ Why isn't the tent here yet? We need to switch it out tonight. It's still on the way. I'm afraid this is the first time we're delivering such a huge one. You Then khanadyay. nothings are just a load of trouble, aren't you? We wouldn't have to deal with these interlopers if you had kept those lips of yours from flapping.
Hurry up and hide our current tent and deliver the new one to me tonight, no matter what it takes. ทำไมต้องเปลี่ยนเต็นท์ใหม่ด้วย Who's there? เราเองนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ I'm sorry. I'm just a bit upset because my subordinates aren't doing their jobs properly. When did you get here? ตะกี้มาถึงตะกี้เต็นท์อะไรเหรอของที่ต้องส่งมางั้นเหรอ It's nothing. Just a tent. We didn't pack up all our tents from the last campsite. Some of them, along with a few people, have been left there. Someone damaged our current tent, so I'm trying to get my subordinates to get one from that previous campsite delivered here. แล้วทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ The relics in the ruins are highly valuable, so I'm worried that treasure hoarders and bandits might try to steal them. Since the tent isn't here yet, I can't fall asleep. I came here to patrol. โบราณวัตถุพวกนี้อาจจะถูกขโมยได้เหรอหมายความว่าไงกัน Well, these things are antiques after all. There will always be people interested in buying them. I hired so many people precisely because I was worried about that happening. Speaking of which, I'd like to ask, is the academia really aware that you've traversed through the desert to come here in the middle of the night? Also, where's Faruzan? Why isn't she with you? I'm right here. อยู่นี่อยู่ Also, นี่ you forgot to address me as Madam. มาดาม Sorry, Madam Faruzan. You were all making so much noise that I couldn't sleep, which is why I got the traveler to find out what was going on. But for some reason, that one task took forever, so I came to check in on the situation. แท้เก่งมากเลยอะฟารุซัน Very sorry for disturbing your rest. I'll tell my subordinates to be quieter on patrol. Good. Come on, traveler. Let's head back. กลับเลยเหรอเดี๋ยวนะ เขียนไว้ตอนมีเรื่องกับเพื่อนเอา ไปทะเลาะกับเพื่อนเหรอ นักวิชาการปากอาแทบทุกคนเลย ปากอาอะไรปากอาเป็นถั่วเหรอ ถั่วปากอ้ายเหรอ นางมาพร้อมกับเสียงตะโกนเรียกฉันว่ารุ่นพี่ ไม่หรอกเขาเรียกอะไรนักวิชาการปากไม่พูดไม่คอเหรอใช่ไหมทุกคนไหมก็ไม่ทุกคนมั้งนะบางคนก็ไม่พูดเลยแบบแต่แต่รู้สึกจริงๆซูเมดูทุกคนก็ดูค่อนข้างเฟียสกันอยู่เรื่องภาษาเดี๋ยวดูก่อนใครไม่เฟียสมั่งว่ะนักวิชาการเขาดูดันแบบก็จัดกันทุกคนนะ หรือเป็นคาแรคเตอร์ของที่นี่กันไม่รู้แต่บางคนก็เพราะเป็นนักวิจัยทุกคนที่นี่รู้สึกปากแซบกันจริงๆด้วยไม่นะมีใครที่ดูใจดีกับเราบ้างก็คนใจดีเขาไม่ใช่นักวิชาการไงเพราะว่าแบบเดเชียหรือนิโรหรือดีเนซัสก็ไม่ใช่นักวิชาการแต่พอมาดูนักวิชาการที่เรารู้จักทั้ง NPC แล้วก็ทั้ง Playable แล้วแบบอาจจะถั่วปากอ้าเหมือนกันทุกคนจริงๆยังไม่ออกจากประเด็นถั่วปากอ้าหรอ ก็เซนไง Yes, we came to check out the situation, didn't we? Well, we've already done that. We should get better rest so that we'll have energy to investigate tomorrow. มันอาจจะเป็นนี่ก็ได้เป็นเรื่องคาแรคเตอร์ที่ได้มาจากความเครียดสะสมในการทำงานวิจัยเราลืมอ่านฉันดูผิดไปงั้นเหรอ I see everything. What do these people want? I'll let Mr. Raid deal with them. โอเคเนี่ยเก่าคนที่เฝ้าสองคนนี้อ่านไม่ได้เหรอ Why now of all times?
ประเด็นคือจี้แบบใส่ไม่ตีและใส่ซอเสือกระลันด้วยบ้าจริงแฟนตาซีจัง Why now of all มันต้องเป็นแบบ times? จีสจีสโอ้ my god ฮัลโหลเศษซากตะกลขนาดยักษ์ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวว่าไงฟารูซาน Take it easy. ได้อะไรมามั่ง Thanks for dealing with them. Now, I found something good on my end. These are the excavation records from their campsite. According to them, the ruins have been raided before, with numerous traps and contraptions having already been triggered. I also observed the wreckage up close earlier. The weathering is nowhere near as extensive as on the relics that have been buried for over 100 years. There's no doubt that the wreckage in the ruins don't belong to the same era. Instead, it must have wandered into the ruins about a dozen years ago. It could have fallen into a trap or encountered a glitch within the ruins, remaining stationary like that until it was discovered recently. However, I still don't know why they'd want to hide it. I have no doubt that the researcher could definitely reach the same conclusion I did. The last few pages of the excavation records are written in code, which I still need time to decipher. ต้อง The ถอดร answer หัสได้ may เหรอ lie within those pages. คุณถอดรหัสข้อความปริศนาได้ด้วยเหรอ It's just wordplay. เกมอักษรธรรมดา That's my wheelhouse. โอเคฟารูซานเริ่มถอดรหัสข้อความปริศนา Just a bit more. I see now. Help! Please โอ้ help! my god เดี๋ยว Why are you running away? Come back! Protect me! มันตื่นได้ไง What's that sound? Is it? นกล่ะ The ruined wanderer? Reactivated? That's reactivated impossible! Is this the work of some kind of hidden mechanism? Never mind. We have to focus on saving lives first. I'll cover them. You go stall the ruined wanderer. โอเคเราต้องสู้จริงไหม What? It ignored the traveler? มันไม่สนใจเราหรอก after us? What could have caused it to reactivate? And to give chase? Darn it! Hey, come on, you lot! It's clear that we can't escape, so let's just attack it! เอ้าหยุดแล้ว งงไหมเราก็งง มันตื่นมาวิ่งได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ง่วงนอนต่อแล้วกัน Stopped. Hey, you guys, get up there and tell me what's going on. เกิดอะไรขึ้นเนี่ย What if it suddenly moves? You good for nothings. Why is everyone I hired so useless? Move. I'll do it myself. I do it myself Things parts can't handle the load of functioning anymore after years of disrepair. When it first reactivated, I was wondering if it'd be as amazing as the legends had pegged it to be. I didn't expect it to be so much weaker than it looks. How แข็งนอกอ่อน disappointing. ใน Disappointing, you say? Now, is that because you won't be able to sell it for much? Faruzan, you may be my senior as an academia researcher, but that doesn't mean you get to slander me. You wrote Slander. these excavation records, did you not? Or perhaps calling it a ledger might jog your memory a bit better. I don't recognize that thing. January 3rd, excavated 5 tents. January 5th, 3 tents sold. January 10th, 1 special tent pre-sold. It must ขายนับเป็นเต็นท์เลยเหรอ with an old tent. หรือว่าเต็นท์นั่นจะเป็นชื่อเรียกแทนวัตถุโบราณ You're supposed to be an archaeological expedition team, and yet here you เป็น are. ทีมนักโบราณคดีแต่ขาย selling the relics โบราณ and วัต profiting ถุ from it. When you เพื่อผลประโยชน์ believed ตัว you เอ had ง found the wreckage of the ruined wanderer, you tried to switch in wreckage that you had excavated previously to pull the wool over the academia's eyes. After all, there would probably be many wealthy buyers interested in purchasing the legendary ruined wanderer in the black market. Yes? And then we arrived just before you could finish your work.
That forced you to speed up your plan and you tried to complete the switch overnight before I could investigate the wreckage. In your haste, however, you accidentally activated the Ruin Wanderer instead. Did I get that all right? I เรา don't เป็นนัก know สืบ what แล้วล่ะ you're จังหวะ talking นี้ about. You lack the curiosity befitting a man of knowledge, nor do you have respect for mechanical life forms. You're not fit to be a researcher. Ridiculous. Curiosity, respect. I'm not here to hear you preach. Hey, we're leaving. เดี๋ยวไปไหน Mr. Raid! ไรอิดจะหนีไปไหนอ่ะมันจะไม่ได้หนีละเดี๋ยวตายปะเนี่ยน่ากลัวจังเดี๋ยว Why is it moving again? Run! หายไปไหนแล้วพารุซันระวังป้างก็บอกว่าเหมือนยักษ์ป้างก็บอก Some ว่าเหมือน said อ that สู it ร was like a giant, while Oh. others said that it was like a beast. However, none knew why it wandered the ruins. ตกใจนึกว่าไม่มีเสียงพากย์เดี๋ยวนะคนใจดีเท่ากับไม่ใช่นักวิชาการยกเว้นคนเหลี่ยมกับพี่ติ๊กนั่นแหละและมาดามคาวิก็เป็นนักวิชาการกันวันนี้เขาพ่นจูปิเตอร์แซบเรียกคุณแซบคุณโตบอกให้เรียกคุณจูแซบรู้สึกมันจูแซบรู้สึกว่ามันแปลกเราจะเรียกจูปิเตอร์แซบเราจะเรียกคุณแซบเราจะเรียกคุณจูแซบรู้สึกแปลกจะเรียกจูแซบจริงเหรอไปนอนต่อฟันดินทำเอาล่ะตอนนี้จังหวะนี้ฟารุซานกำลังแฟลชแบ็กถึงความหลังเอาล่ะนี่เป็นเดทแฟลกแน่ๆลาก่อนฟารุซานตอนนี้แฮงเอาท์ป้าก็เหมือนยักษ์ Technically speaking, เดินไป Marvel รอบๆ should โบราณ be ส able ถาน to move such a large machine chassis. However, I'm basing my knowledge on the mechanical life forms I've seen before. Centuries? Impossible. I heard nothing about it back then. It could only have been around for a few decades at most. Why is it chasing after us? So you've been looking for me this whole time? เอ๊ะเอาลงไปนอนอีกละอะไรน่ะกุลุ Long time no see, Tamimi. ทามิมี่ฮะเรามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เหรอ what หน้านี้อะไรนี่ทำไมมีทามิมี่ด้วยอ่านใจได้ไหม Everyone hold hands. ถอนหายใจเฉยๆหน้านี้เรามาเก็บชิ้นส่วนเลโก้แล้วก็มาเป็นนักโบราณคดีแล้วก็เป็นนักสืบแล้วก็คุณไรอีทคือไปวันเหรอจดหมายที่เขียนอย่างเรียบง่ายอุ้ยมีตั้ง3 อันเต็มไปหมดเลยถึงรุ่นพี่ฟารุซานบันทึกต้นฉบับที่ทำมีดทิ้งไว้นั้นได้รับการคัดแยกถอดข้อความและลงนามทั้งหมดแล้วแสดงว่าหลังจาก100 ปีผ่านไปนักเรียนรุ่นหลังจะยังคงจดจำรุ่นพี่ได้ขอโทษแล้วอ่านอันเดิมปะเนี่ยโอเคจดหมายที่ซีดเหลืองการดัดแปลงทำให้มีเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ตอนนี้มันสามารถจัดการกับอันตรายต่างๆในโบราณสถานได้ด้วยการอัปเกรดตัวเองฉันอยากให้เธอได้เห็นมันด้วยตาตัวเองจริงๆตอนที่ฉันกำลังดัดแปลงมันอยู่นั้นฉันคิดอยู่เสมอว่าถ้าเธอเป็นคนทำเธอจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าก็เธอเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมานี่นะโอ้อันนี้จะเป็นจดหมายสมัยนู้นเลยจดหมายที่ถูกลบแก้ซ้ำไปมาอันที่หุ่นยนต์ส่งจดหมายที่ฟารุซานพูดถึงใช่ปะฉันบอกแล้วว่าอย่าเอาแต่ดูตอนนี้สิมีคนมากมายที่เป็นห่วงเธอแม้แต่ทามิมี่เองก็ด้วยลายมือที่เขียนไว้ถูกขีดและลบซ้ำๆลงเหลือไว้เพียงตัวอักษรที่เลือนลางและข้อความด้านหลังที่เขียนอย่างชัดถ้อยชัดคำรีบกลับมากินข้าวเถอะทุกครั้งที่แม่เธอทำอาหารท่านจะทำส่วนของเธอเพิ่มไว้1 จานเสมอเลยนะเอาเดี๋ยวเธออีก100 ปีให้หลังคุณพ่อกินไอ้แท็กออนไททันพาจริงโอ้ไม่ก่อนตกใจไปแป๊บนึงคือวันนี้เราดูไอแอคแท็กออนไททัน
EP ล่าสุดอะค้างทิ้งไว้อยู่มันกี่40 นาทีปะแล้วดูค้างไว้แล้วดูไปถึงข้างในแล้วก็หยุดดูรู้สึกเหนื่อยบ้าจริงแต่เธอในอีก100 ปีกับ 2,000 ปีจริงๆมันค่อนข้างเศร้าอยู่นะทุกคนรอบตัวตายหมดแล้วอะ Dear Faruzan, I hope you're doing well. จดหมายจากคุณแม่เหรอ It has been over 20 years since you went missing. People from the academia keep telling us to give up and that you're most likely dead. But somehow, I feel like you're still alive. Yes, that you live still in some corner of this world. เราไม่ได้เตรียมใจมาเจออะไรแบบนี้ใน Hangout. Persistent, able to shine no matter what situation you face. I believe ทำไมเควสชันนี้ดูเครียดทุกเควสเลยว่าจริง surviving and finding your way home. Unfortunately, I ของดีเซียเควสเครียดไหมทุกคน I don't have much time left and Oh my God. reflexes have slowed. Others keep telling me to stop exploring ruins. Only Tamimi is still the same as before, always running off to places which you've been to. Your teacher and friends came up with an ดี idea นะมันเป็นหุ่นยนต์ถ้าเป็นหมาคือแบบ Tamimi. เป็นหมาหรือแบบคนจะแบบเศร้ากว่านี้มันคงจะไปมาแล้วก็จนตอมใจตายเนี่ยที่บ้านไปแล้ว Always get Tamimi to send a letter back. Now we're leaving a letter with Tamimi. I wonder if it'll ever be delivered to you. ถึง I แล้ว don't know the answer to that question, but if you ever read this letter, I hope it'll be when you've already found your way home. อ๋อ I ถึงนะ regret not มี being หน้า able to say ปาดิซาน this ถึง to ได้ you myself. เขาเลยสนใจชื่อไอ้ I feel sincerely happy for you, my dear daughter. Welcome home, Faruzan. Look at you, Tamimi. You've changed so ไล่หมุนปะเนี่ย much after all these years. ไล่หมุน Thank you for waiting ไล่ for ไม่ me ได้หมุน all ใช่ไหม this time. เป็นโทรศัพท์แล้วที่หมุน โทรศัพท์บ้าเลยเอาไว้สเปกเตตไลน์ตัวเองยังหมุนอีกน่าเกลียดที่สุด โอเค อยู่ดีๆก็เทิร์นเควสเป็นเควสเครียดเฉยโอ้ my god I've safely received the letters. มีหน้าทางถึงได้ติดใจไอ้ชื่ออะไร Your นะ work is done now. ผู้วนเวียนโบราณสถานนั่น เดี๋ยวนะมันคือ Tamimi, the mechanical life form I encountered back then. When I would go on expeditions, it would follow me, take notes for me, and send my letters home. When I met with that accident, it was on the way to deliver a letter for me. I once thought that I'd never get to see it again. I didn't expect my teacher and others to remodel its self-repair function, upgrading it to self-learning. อ๋อ So, in order to เป็นพวกอา plumb จาร the ย์อัป depths เกรด of ให้ที unknown ruins and overcome dangerous traps, it repaired and modified itself using parts it found along the way. One decade of wandering became many, and soon, Tamimi, which used to be incapable of even moving heavy objects, became the ruin wanderer. อ๋อ Also, I could deliver these last letters from them to me. น้องก็ได้กลายเป็นรูนวันเดอร์แม้ว่าตัวเองจะตายไป แต่พวกเขาก็ภาวนาให้คุณกลับมาอย่างปลอดภัย The strain to support such a huge body must have turned out to be too much for your heart, right? ถ้ามิมี่ Even after the remodeling, its restitution module still can't function perfectly in perpetuity. It has been pushing itself beyond its limits over the past few decades. Just like a living being, mechanical life forms have a limited lifespan. It probably became trapped in the ruins all those years ago because its shelf life had run out. อยู่ดีๆก็โดน It most emotional likely damage reactivated บ้าจริง because it แข่งเอาใช่ detected ไหมเหรอ your presence. And then it mustered up everything it had to deliver that last letter. Now, it can finally rest in peace. เศร้าเฉย Tainari told you what happened to me, right? ใช่ได้ฟังแล้ว เสียใจด้วยนะ You don't have to apologize. It's not like this incident is a secret in the academia. Besides, I've always treated it as a failed experiment. As a researcher, I must accept this result. However, finding out that so many people were affected by my failure does make me feel somewhat conflicted.
can you head back to Pardis DI first? We've been here for a while, and it's best not to make Kale and the rest worry. As for me, I want to stay with Tamimi for a bit longer. Just a bit. Oh my god ฟาริซันก้มหน้าไม่พูดอะไรในทะเลทรายดูเหมือนจะมีเพียงเสียงฝุ่นและทรายที่พัดมาตามสายลม I see everything. โอ้ก็คืออันนี้เป็นน้องเวอร์ชันอัปเกรดเหรอ อย่างนี้นี่เอง โอเค มาหาเลโก้ มาเจอนักโบราณคดี มาเป็นนักสืบ เจอหุ่นจกจดหมายตัวเองอะไรก็ไม่รู้กี่โมงแล้ว4 ทุ่มครึ่งเหรอ ยังไม่จบ2 หลุนเลยบ้าจริง แล้วเล่น2 หลุนแล้วนอนเลยได้ไหม เจ็บปวดเหลือเกินมาดีนะ How was your journey through the desert? Wait, where's คือ Madame เพลงเอาคนอื่น Faruzan? เขาดูชิลมากอะแบบ ไปเที่ยวไปเล่นไปเขาเรียกอะไรไปเหมือนไปแฮงเอาท์ไปเดทไปกินข้าวไปกินขนมไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมานี่ทำอะไรไม่รู้ อันแรกไอ้ดูแรกนะพอดูปกติพอหนูนี่รู้สึกแปลกๆแล้ว บอกเรื่องอย่างตามความเป็นจริง ปิดบังเรื่องของทามิมี่เอาล่ะแยกหลุดกันตรงนี้หรอบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลทรายให้กับทุกคนฟัง Oh no. She finally got to reunite with an old friend from 100 years ago. But As a researcher, she could perhaps accept it. However, as a friend, a student, and a daughter, we should give her some time. Let's just wait for her here. And in the future, I hope that we can be here to support her as her new friends. ล่ะยังไม่ตายก็จะต้องสู้ต่อไป แล้วก็จะเป็นเพื่อนใหม่ ในรุ่น100 ปีถัดมาของฟาริซัน รออีก1 วันกูรูแล้ว2 คนนั้นไปไหนอะไม่อยู่แล้วกลับบ้านโอ้ยอย่าค้างสิแค่หมุนนาฬิกาเองบ้าจริงโทรศัพท์ระเบิดตัวเองไปเรียบร้อยแล้วอะไรก็ไม่รู้ของมันไม่มีใครอยู่ได้ช่วยด้วยโดนโหลดผีโหลดคาซีนโหลดใครก็ไม่รู้ I'm back. What? Is there to be no welcoming party? We've all been waiting for you, Madame Faruzan. That's more like it. สวัสดีมาดาม Now, here are some components I brought back from the desert. Switch these out with the ones Karkata is using right now, and I'll be back in ship shape. ชิป Huh? Why do you all look so solemn? Come now. Liveliness befits youngsters. สลัม Madame Faruzan, did โซเลม parts come from... โอ้ Come now. I thought that you must have encountered some major problem. This isn't something you have to worry เอา about. มาจากทามิมี่แน่ๆเลย It looks like you already know everything. ถ้า But no need to ทามิ feel มี่ bad. ถ้าทามิ Like น่า I เสือ said before, as researchers, we must learn to accept our failures. เรียนรู้ที่จะยอม I've รับ been ความผิด operating พลาด beyond capacity for a century, and I'm unable to repair it with my current abilities. Not even with these parts. It would thus be much better to use them to extend Karkata's lifespan. As a senior, it is only right that I do something for the people who come after me. That holds true for both researchers and machines. Besides,
I didn't say that I would be giving you these parts for แต่ free. จริงๆถึงนักวิชาการ They will ใน only ซูเม be รุ used ที่ for เราได้เจอ Carcata temporarily. ที่เป็นเพเบิล Otherwise, ถึง you จะ won't ปา be ก able to จัด help me with my research. กันก็เถอะแต่เขาเป็นคนดีกันหมด I'll be sure to revive Tamimi once I've fully deciphered and replicated the creations of the ancient ที่เป็น civilization. เพเบิล All ณ right. ปัจจุบันนี้ I'll do my best ต้อง to เคลมแบบ help. นี้สิ Me too. Although, I'm not sure if I'll be much help. โอเคฉันก็จะช่วยด้วย Thank you. If they could remodel Tamimi successfully even back then, there's no reason why we won't be able to do even better. And when that day comes, I'll be sure to say, welcome home, Tamimi. ยึด ยึดน้องเฉยเอาล่ะหลุนนี้ซ่อมน้องเริ่มอีกครั้งเพื่อนใหม่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไหนขอดูอีกกลุ่มหนึ่งสิแยกดูดตรงนี้ใช่ไหม You're back. How was your journey? ปิดบังเรื่องของทามิมิบอกเล่าความจริงบางส่วนกับทุกคน So Madame Faruzan has some other things to settle. All right. And to think that Raid was doing all of those things on the sly. It's good that you all got out of that situation in one piece. อือฮึ Madame Faruzan will be able to repair Carcata when she gets back. สรุป Won't she? คนนั้นก็คือตายเลยเหรอ เอ๊ะเรื่องของทามิมินั่น ตอนนี้มีเพียงฉันกับฟารุซันเท่านั้นที่รู้ ส่วนจะบอกเรื่องนี้กับคนอื่นไหม ก็ให้ฟารุซันเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่าหมุนนาฬิกา ไม่กลับไปคุยกับทีนาดีเหรอ เอ๊ะ ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ Everyone hold hands. แล้วกดตัวบี หมุนนาฬิกา ตึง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  I'm back. What? Is there to be no wet, Madame Faruzan, we're over here. That's more like it. Now, here are some components I brought back from the desert. Switch these out with the ones Carcata is using right now, and it'll ทุ be กคน back ก็ in จะ ship shape. ไอ้นี่ใช่ไหม So this is a relic of an ancient civilization? Unbelievable. Thankfully, it didn't end up in Raid's unscrupulous hands. Unscrupulous, huh? Sounds like you already told them what happened. ไม่ได้บอกหมดนะฉันบอกเรื่องของไรยิตบอกเรื่องของทีมโบราณคดี Is that so? Thank you. We will talk about everything else later. แต่เราชอบหลุดเมื่อกี้มากกว่าที่บอกทั้งหมดไปเลยแต่แหละเราควรจะให้ความเคารพฟาริซันให้เธอตัดสินใจว่าจะเล่าไหม It's nothing. I've already given all the evidence we have against Raid to the academia. They're going to be very busy. Too busy to bother us, I'd wager. อ้าวเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดส่งเรื่องนี้ให้แล้วเขาก็จะรู้สิว่าเธอโป๊ะเรื่อง เรื่องมาทำไอ้นี่ เครื่องรดน้ำอัตโนมัตินั่น I'll start repairing Carcata then. Kale, can you help me out? Of course. หลังจากได้รับการซ่อมแซมคาตาก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง Hey, Madame Faruzan seems to have a lot on her mind. Now's probably not the ผู้หญิง time. มีคนรู้ Will I be able to take Carcata with me on patrol duty in the future? Faruzan went out after repairing Carcata. She seems to be looking for you for some reason. อ้าว Well, I will not probe any further. However, if you need any help, do feel free to ask. ฉันละเกียดคนสิ้นดินเลยจริงๆ เดี๋ยวก่อนอะไรก่อน Will I be able to take Carcata with me? It looks fine, but even so,
It needs to properly rest up. พักผ่อนให้เยอะนะ เอาล่ะ มาดามรออยู่ข้างนอก ก่อนอื่นเลย ไหนวะ Everyone hold hands. ยังถอนหายใจอยู่บ้าจริง Ah, you're here. อือฮึ Thank you for keeping Tamimi a secret. รุ่นพี่ไม่คิด จะบอกพวกเขาเหรอ If I tell them about Tamimi, will they still feel happy for Karkata? Even if we could convince them to accept the components, they'll probably still feel bad about it. I don't want my past to affect people in the present. That applies to both me and other people. เฮ้ยจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงแหละแต่ว่า ส่วนฉันรู้สึกว่า คิดมากเกินไป คิดแทนเขาเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอกมันก็ได้แหละคุณไม่จำเป็นต้องแบกรับมันไว้คนเดียวก็ได้ บางทีการพูดออกมาอาจจะดีกว่าก็ได้นะ It's fine. I'm used to this. เอาซะ I once believed that I'd never hear from my old friends and family ever again. Even their faces are getting hazier in my memories. เฮซี่ However, เลือนลา I ง could remember them clearly again after reading the letter Tamimi handed to me and learning that they'd never given up on me. That's more than enough. I'd be disappointing them if I let myself fall into a slump because of this. Neither my teacher nor my mother would have wanted to see me like that. Besides, you're lending a listening ear to me now, aren't you? Oh, Pardeus DI looks pretty scenic at night. Will you take a stroll with me? ไม่ปฏิเสธ Once Karkata's condition stabilizes, I'll find a chance to tell Tainari and Kale about all that. But for now, just help me keep the secret. แต่ตอนนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับสักพักก่อน นี่ได้ทำใจกันสินะ วางใจเถอะ Thank you. Whether it's 100 years ago or now, I have people who worry about me. I suppose I should consider myself quite fortunate. The only time when I felt otherwise was when I had just returned to Sumeru. No one came to check up on me then. จุด3 จุด ยินดีต้อนรับกลับนะฟาริซาน ไม่มีคนพูดคำนี้ใช่ไหมตอนที่กลับมาครั้งแรกเพราะคนจำไม่ได้เลย I'm home. เอาหลุดนี้ตึงเฉยบ้าจริงยินดีต้อนรับกลับนะฟาริซาน เธอล่องลอยไปตามกาลเวลาและในที่สุด เธอก็ได้กลับมาแล้ว นี่เป็นแฮงเอาท์ที่ดี เป็นแฮงเอาท์ที่แฟนตาซี เรารู้สึกว้าวซ่ามากอีกรุ่นทำไมจ๊ะอีกรุ่นนึงนี่เล่นนานไหมเนี่ย ขอดูก่อนนะ มันใกล้จะ5 ทุ่มแล้ว เพราะว่าอยากไปเล่น ไม่ใช่อยากไปเล่นของใครแต่เรากลัวของใครจะดึกเฉยๆเพราะมันจะต้องเล่นของใครอีกประมาณชั่วโมงนึง เอาล่ะเหลืออีก2 รูท If เดี๋ยว you're นี้ not sure what to do next, เราจะเล่นภาษาญี่ปุ่น how about I take เลือกให้พวกนี้ดี ไม่อ่ะพวกนี้จะเล่นเควสเตเซียวิตกใจนึกว่านาฬิกาขายาวขึ้น อ่ะเล่นนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก どうしよう。師匠はファルザン先輩に。でも、 อันนี้ต้องตอบอันนี้ใช่ปะแล้วก็ไปดูดไอ้นั่น 師匠はきっと君がああ、じゃあ私も残って手伝った方。แล้วจะต้องไปรูทที่ไปคอลแลบกับภาคเทคโนโลยี 評論派の行為を受けぬなら知論派の生徒に授業をしなければならんとただいま、ファルザン先輩。旅人が残って手伝ってくれるらしいんだ。ほう、それは願ったりじゃのう。ちょうどそうか、ならばよい。知論派です。 เกี่ยวกับภาคเกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการความร่วมมือของภาควิชาเทคโนโลยี ティナリから聞いているかどうか知らんが、わしの研究方向は各種遺跡と
その中の仕掛けに関するも โบ ので、 ราณสารกับกลไก わしが所属する学派はギミックを研究する妙論派でもエネルギーの流れを研究するソロン派でもない。言語や文字を専攻とする知論派なんじゃ。 เดี๋ยวนะก็เคยบอกแค่ว่าคุณเป็นรุ่นพี่ด้านกลศาสตร์ไม่ใช่ภาควิชาเทคโนโลยีหรือภาควิชาทฤษฎีธาตุอย่างนั้นหรอใช่ไหมตอนแรกก็มันทำให้เราตกใจมากเลยที่ทำให้เราเข้าใจผิดอะตอนแรกนึกว่าอยู่ภาคเทคโนโลยีไอ้นั่นคาเดชวาแต่มาอย่างงี้ มันอยู่ฮาดาวทัศน์ 妙論派は何度かクシャレワー学院で研究を続けるようにと先輩を誘ったのですが全部断られてしまいまして。奴らが自分たちをどう紹介したか聞いてみ。クシャレワー学院はこれから先において唯一仕掛けを研究する能力を持つ学院であるじゃと。学術研究において唯一なんぞないわ。それにギミック術の現代生活への応用に重きを置く今の妙論派は戸籍を考察するわしの研究方針にそぐわん。もし奴らがまた共同研究の件を口実にわしに考え直せと言ってくるようであれば。今回は違います。アジャンタ彫刻展から正式に招待状が届いているんです。妙論派の責任者がファルザン先輩を推薦したんですよ。これも彼女が個人的に先輩に対して尊敬の念を持っているからこそ。これは彼女から直に聞いた言葉です。ほ？尊敬じゃと。ชื่นชมกันเหรอ 研究方針をこととしておることは別として妙論派の姿勢は評価に値する。少なくとも知論派の旧木どもよりはマシじゃのう。 งั้นลองฟังรายละเอียดของความร่วมมือดูหน่อยไหมล่ะ アジャンタ彫刻展か。アカラครับ 私も結構いい印象だった。お前とコレイがそういうのならばひとまず聞いてやろう。 ของเล่นเสริมพัฒนาการ 簡単に説明するとアジャンタ彫刻展は子供の知識に対する好奇 เพื่อ 心 ปลูก や ฝังความสนใจ 幼い頃 ใน か ความ ら รู้ 育 ข て อง られる เด็ก ような ๆตั้งแต่อายุ 楽 ยั し ง み น้อย ながら学習できる知育玩具をいくつかデザインしようとしています。ほう、チーク玩具。 อยากรู้จัง 面 คืออะไร 白いではないか。 教令員が彼らに協力するのもこれらのおもちゃが将来より多くの子供たち อะไร を เป็นนักวิชาการที่ยอดเยี่ยมในอนาคต する ได้ ことを願ってのことです。 確かに今の教令員は新風を吹き込むべきじゃ。今から育てればわしも今後その中からいい人材を招くことができるかもしれんな。ファルザン先輩、やっぱりまだ学生が来てないんだ。 อย่าไปจี้จุดนั้นสิคอเล่ 評論派責任者のアニスは今オルモス港の旅館で休んでいます。少しでも興味を持って พักอยู่ที่โรงแรมในท่าเรือออมอส そのあたりで彼女を探してみてください。 โอ้ オルモス港か。ずいぶん久しぶりじゃの。 ของหลุนี่ไปท่าเรือออมอสเหรอ 相当変わっておるじゃろ。 โอเค オルモス港か。ちょっと遠いな。私は戻って師匠に報 อ๋อ 告 งั้นหลุ して นี้เราจะไปกับ 今日の宿題をやらないといけないから ฟาริซัน2 คน 一緒に行くのは無理かも。 โอเค 案ずるな。コレイは自分の勉強に専念すればよい。わしもこっちのことを終わったらあれ専念かよいなパレス付き合いまでお前たちを探しに行こう。 โอเคได้ฉันช่วยนำทางได้เดี๋ยวฉันก็จะช่วยอีกแรงเหมือนกัน それはありがとう。伝説の旅人を間近に観察できるとは สังเกตเราเหรอ 学者の好奇心を満たすまたとない機会じゃな。 นับว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากจริงเลยโอเคอ่ะท่าเรือออมอสเหรอ どうしてこんなに大変な仕事を私が。 หุยสู้นะคุณนัท こ วา れでやっと上に報告できます。本当にありがとうございました。あなたたちがいなかったらこの大先輩をどうやったら説得できるか รุ่นพี่ 本 เก่า 当に แก่ わからなかったところです。 โอเคยินดีที่ได้ช่วยในรูปสุดท้ายนี่ แต่หวังว่าจะไม่นานเกิน5 ทุ่มครึ่งจริงๆเที่ยงคืนครึ่งก็ยังพอเป็นเวลาที่รับได้แต่ว่านั่นแหละมาอะไรใคร
แป๊บหนึ่งนะโอเคファルザン先輩、本当に先輩なんですか？気が変わられたのでしょうか？นี่เหรอคุณอานิส先に言っておくが、わしはクシャレワー学院に興味を持ったわけではない。共同研究の状況を確認しに来ただけじゃ。何しろ、お前たちは教令員を代表して共同作業に参加しておるのじゃ。もし何かあったら、全学者の評判が落ちることになる。そんな大事を放っておくわけにはいかぬわ。ในดูที่หมกใช่ とにかく先輩に来ていただけて何よりです。この何日か私たちはアジャンタ彫刻展にいろいろ提案を出していたのです。でも担当者はいつも私たちがデザインした構造は複雑すぎてコストを抑えられないとか言って、想定内のことじゃ。経費の申請を却下された経験があまりない学生たちはコストを抑えることの重要性を理解できぬのじゃろう。羨ましい限りじゃ。หรือว่าโครงการเดี๋ยวหรือว่าโครงการงานพิเศษของคุณขออนุมัติเงินทุนยากเหรอもし先輩が妙論派に来てくれるのなら、財政状況がいくら厳しくても学院はきっと経費を出してくれるはずです。もうよい。同じことを2度も話したくないからの。まずはアジャンタ彫刻展の担当者に会わせてくれ。ええ、わかりました。私有ボランティアを集めるため、彼はあちらの坂道にいるはずです。それでは向かいましょう。ไหนそれ。โอ้นี่ใช่ไอ้นั่นปะที่เป็นอีเวนต์ตอนนั้นอีเวนต์แรกของซูเมรุรูปปั้นอารานารานั่น私が推薦した例の先輩が来てくださいましたよ。อาจจะไม่ใช่แต่มาดูใกล้กันあなたがファルザン先輩ですか？そうじゃ。わしがファルザンじゃ。จะแปลกใจสิよかったです。นี่แหละここ数日共同研究の進捗が芳しくなくて、こちらもいろいろと提案してみたのですが、遊び方が簡単すぎてチークにならないとアニスさんがおっしゃって。何しろこのチーク玩具は教令員が未来の学者を養成するためのものなんですから、簡単すぎると普通のおもちゃとは変わらないでしょ。でもあまり複雑な構造だとコストがかかりますし、第一私たちの生産能力じゃスメール中の子供たちに普及させることなんかできなくなっちゃいますよ。構造はあまり複雑すぎず、遊び方も簡単すぎてはならぬということか？ファルザン先輩がお残しになったノートには、簡単な構造なのに複雑な機能を実現した仕掛けがたくさんありましたよね。それをチーク玩具にも応用できないでしょうか。ノートに書きつけた仕掛けのことか？あれらはわしの作品ではない。わしはただ遺跡にあった仕掛けをすべて解体してみただけじゃ。ถอดประกอบถอดประกอบกลไกในโบราณสถาน先人の遺産の中には確かにそのようなものがあったの。ペンと紙、あとハサミはあるか？紙で試しに再現してやろう。もうアイディアが湧いてきたんですか？ตัดโมเดลตัวนี้ได้เหรอ教令員の大先輩。あ、もちろんありますよ。先輩、どうぞ。ฟารุซันเริ่มวาดและตัดกระดาษこれだけですか？ไอ้นี่มันไอ้ดันปาที่เอาไว้ย้ายลำดับการเล่นอันนี้เล่นสนุกนะหมายถึงมันดูซิมเพิลแต่ถ้าเกิดเพิ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบให้ย้ายจากอันนี้ไปอันนี้โดยที่ให้มีเงื่อนไขคืออันใหญ่ต้องว่าอันเล็กต้องอยู่บนอันใหญ่เท่านั้นใช่ไหม説明するぞ。この3本の太い線を3本の杭とする。そしてこの長さの違う紙切れは大きさの異なる円盤を表しておる。これらは
杭に積み重ねられるんじゃ。塔のようにな。この構造であれば想像以上に作りやすそうです。でも一体どう遊ぶんですか？それもとても簡単じゃ。この杭にある塔をこのままもう一本の杭に移動するんじゃ。先輩、それはちょっと簡単すぎませんか？ジーク玩具にしては。もちろんそれぞれの円盤、つまり紙切れを移動するときには一定の規則に従わねばならん。一度に一つしか移動できない。そして大きい円盤をแล้วก็ห่วงที่ใหญ่กว่าจะไม่สามารถวางซ้อนกับอันที่เล็กกว่าได้。塔を立てるときと同じように、この3本の杭にある円盤は小さいものが上になるような順で積み重ねる必要があるんじゃ。このおもちゃをスタックの塔と名付ける。スタックとอะไรนะหอคอยไม้あまりにも簡単すぎませんか？私もそれはちょっとと思いますよ。ลองเล่นดูก่อนสิ。簡単かどうかやってみればわかるじゃろ。アニスから聞いたが、お前たちはこの近くでボランティアを募集して試しに遊んでもらうそうじゃな。早速そやつらに試してもらえばよいのじゃ。でもこんなに簡単なおもちゃ、ボランティアを募る必要もないと思いますけど。マムド、先輩の言うことを聞いてください。わかりました。มัมโดเรียกอาสาสมัครที่อยู่ใกล้เคียง。ルールはこんなところじゃ。一番少ない移動回数で塔をこのままもう一本の杭に移動できるのは誰か試してみるがよい。จำนวนครั้งที่น้อยที่สุด。みんなを呼び出したのかよ。そんなにかからないと思うけど。まあまあ、新しいおもちゃで遊んでみるってマムドお兄さんと約束しただろ。そしたら七星召喚の新しいカードがもらえるんだしさ。เฮ้ยเอาการ์ดเกมกล7 อัศยะไปล่อให้เราเหรอไปล่อเด็กมันเหรอที่แท้ก็มาเพราะของเล่นอื่นนี่เองまあいっか。分かったよ。それじゃあ早く完成させて戻ってカードゲームやろうぜ。ต้องเจอดีเด็กพวกนี้เด็กๆต่างเริ่มเล่นหอคอยมา完成だ。僕は19回。19 ครั้ง私は20回以上かかったけど俺はたったの18回だぞ。18ครั้ง悪くない結果じゃ。どうやらお前たちはルールに慣れてきたみたいじゃな。では今度は難易度を上げるぞ。塔の高さをเพิ่มความสูงของใครเป็น5ชั้นもう一度やってみんか。โอเคเอาล่ะของสนุกได้เริ่มขึ้นแล้วเป็นไปได้ปะเนี่ยせっかく来たんだしやってみようぜ。一層を増やしただけならそんなに難しくならないだろう。มันต้องมีคนเมาดิ้งและคนที่ทำไม่ได้แน่ๆเลยどういうことだよ。もう30回くらい移動してるのにまだ完成しないぞ。私はもうすぐ完成よ。今回は私の方が早いみたいね。完成だ。全部で35回。いつの間に？このスタックの塔っておもちゃ遊んでみるとなかなか面白いね。その調子じゃ。最後にもう一回やるか。今回はさらに2層7ชั้นเดี๋ยว7層にするぞ。マムド、ここに残りの紙切れがあるんじゃが、お前たちもやってみないか？こんなに簡単なおもちゃなのにこんなに移動回数がかかるなんて。試してみます。ファルザン先輩、私も試してみたいです。お前は先ほどから真面目に眺めておったようじゃが、このおもちゃの法則は分かってきたか？はい、少しだけかもしれませんが。推測を証明するために一番いい方法は実験を行うことじゃ。今実践すればよい。はい、ファルザン先輩。旅人に残された紙切れが足りんようじゃ。じゃがその様子だと容量は分かったようじゃな。ก็ประมาณหนึ่งนิดหน่อยでは塔、7層のスタックの塔を解くには最低どれくらい動かさねばならんか？ฮะมัน
มันมีคำตอบที่ถูกต้องแน่ๆอันนี้หมายถึงมันสามารถเทสได้ทฤษฎีเทสด้วยปฏิบัติการจริงนี่แต่ว่าช้อยไหนล่ะทีนี้100 ครั้ง108 ครั้งมาเดาไหมวันนี้เชื่อมันในโชคจริงแค่ไหนไอ้หนุ่ม100เป็นตัวเลขที่ดูน้อยที่สุดจะเป็นช้อยหลอกไหม136หรอมันดูเยอะจนเหมือนช้อยหลอกเลยเรา127หรือ108ดีほう、さすがと言うべきか。127こんなに早く法則を見抜くとはの。ถูกเหรออุ้ย実際の数はあやつらの努力次第じゃ。แสดงว่าโหมันจะมีใครได้127ไหมこの小さな円盤を移動すれば大きな円盤をその上に積みหรือมีใครได้น้อยกว่านั้นไหมน่าจะไม่น้อยกว่านั้นอะแต่มีใครได้ใกล้เคียงไหม予想よりもかなり多いですね。これが何回目なのか。ขอเริ่มนับใหม่โอ้なってきちゃったぞ。やり直してもいいか。急に難しくなってきたね。มันก็แต่แค่2 ชิ้นยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย解けましたよ。อุ้ย先輩、合計で127回です。そんなにかかるのですか。たった7層なのに。スタックの塔の層が増えるたび考えないといけない移動の順番がより複雑になるんです。そうすると必要な移動回数は少なくとも2倍になります。正確に言えば2倍足す1じゃ。上出来じゃぞ。チーク玩具だからといってその裏に隠された法則を無視しなかったの。พูดได้ถูกเป๊ะๆก็คือ2เท่ากับอีก1ครั้งทำได้ดีมากเลยที่ไม่ละเลยกฎเกณฑ์เบื้องหลังต่างๆโอเค仕掛けの複雑さは目に見える部品の数によって決まるものではない。部品間のつながりや全体的なことに関わってくる法則も仕掛けの一部なんじゃ。なるほど。だからファルザン先輩はノートでどんな未知の仕掛けも軽んじてはいけない。ไม่ควรประเมินกลไกที่ไม่รู้จักต่ำเกินไปつまり構造が簡単なおもちゃでも合理的な法則を定めれば複雑な遊び方ができるということですね。มันจะมาเป็นพัซเซิลในอนาคตไหมเนี่ยต้องย้ายหอคอย7 ชั้นไปไว้อีกเสาหนึ่ง127 ครั้งเลยนะกดย้ายกันอ่ะไม่รู้อนาคตจะมีพัซเซิลนี้โผล่เข้ามาก็ได้どのおもちゃが一番人気かを確認するため私有しに来る者たちにしおりと私有用の紙を配布できるじゃろ。他のおもちゃもあるの？ของเล่นอื่นหรือ2-3วันแหละアニス、もし時間があるならば絵の手伝いをしてくれぬか？もちろん。เดี๋ยวห้องใครแป๊บนึงนะขอเลนนิดนึงเรียนดูสุดท้ายแล้วยังไม่อยากให้ไรมันกระจุยกระจายกันその時には最終的にどのおもちゃを生産するか決めるためにここでより大きな発表イベントを行えるでしょう。เป็นอีเวนต์ใหญ่เลยล่ะงั้นอีก2 วันฉันค่อยมาดูแล้วกันよろしくお願いします。人が多いほど集まるアドバイスも増えるわけですから人が多いに越したことはありません。今日は付き合ってくれてご苦労様じゃったの。先にお前を送るとしよう。กลไกศึกษาเบื้องต้นออกจากท่าเรือโอมอสさすが教令員の大先輩ですね。正直初めはこんなに分かって入れないんじゃないかなって思いましたよ。あ、このことは先輩に聞こえないようにアニスさんから注意されましたので。まさかファルザン先輩から指導を受けられるだなんてなんと光栄なことでしょう。あ、でも先輩はきっと絵の協力は指導とは言わぬとかおっしゃいますから先輩に言ってはダメですよ。ファルザン先輩が妙論派に来てくれたらいいのに。今回の作品きっと子供たちに喜んでもらえるはず。
この辺りで時間があればティナリとコレイによろしく伝えておいてくれ。こちらのことが終わればできるだけ早くパルディスディアイに行く。ว่าแต่เกี่ยวกับภาควิชาเทคโนโลยีว่าแต่เกี่ยวกับอันนี้なぜわしは妙論派に移籍しないのかと聞きたいんじゃろ。実は一部のうぬぼれたやつを除けばพวกยโสโอหังนั่นออกไป研究方法や内容には特に文句はないのじゃ。知識そのものに正誤はあっても非戦はない。学者たちはみんな基地の領域の中で未知なる領域へと向かってไม่ชอบคนของภาค 掘 เท り ค 起 โนโล こ ยี そう กัน と สิ 全力を尽くしておるのじゃ。どの方向に向かって掘り起こされた端っこだろうと全ての学者に ต้องเรียกว่าอะไรนะ それは全身 วัฒนธรรมองค์กรได้เหรอไม่ใช่ไม่รู้ แล้วทำไมรุ่นพี่ถึงปฏิเสธที่เข้าร่วมกับเขาล่ะ今言ったことはわしにとっても同じじゃからの。たとえ今わしの研究が役立たずと言われていても正しい知識でさえあれば ตอนนี้จะไร้ประโยชน์แต่ตราบใดที่มันถูก 役に ต้อง 立つかもしれん。ใครจะรู้ว่าอนาคตอาจจะมีประโยชน์หรือเปล่า誰にもわからんことじゃろ。そもそも役に立つ役に立たないという概念で知識を評価すべきではないんじゃ。わしが古代文字を解読していた時にしたってそれが後の妙論派にとってこれほど役に立つものとは思っとらんかった。じゃからクシャレワー学院に移って役に立つ研究などをする必要もないんじゃ。知論派に残った方がわしが使う研究材料もより簡単に手に入るしの。まあ妙論派が提示してくれた経費の額は知論派ではなかなか手に入らんのじゃがな。そういえばもし今回の共同研究がうまくいけばわしは知論派を避けつつも直接教令員に経費を申請することができる。ไม่ต้องโง่ฮาราวัทันแล้ว เกี่ยวกับโครงการการร่วมมือรุ่นพี่มีไอเดียแล้วเหรอ思いつくことは確かにたくさんある。アニスの協力があれば2日で十分じゃろう。じゃがしおりの挿絵と文をどのような感じにするかはまだ考え中じゃの。ละเอียดและแม่นยำหน่อยไหมเรียบง่ายและน่าสนใจหน่อยอันนี้เป็นหลุดแยกเลยเหรอそうじゃな。知識普及も飼育の一環じゃ。正確に詳しく書けば子供たちに仕掛けの知識をよりよく普及させられる。そうすればわしが学生を募集するのも容易になるはずじゃ。感謝する。参考にさせてもらうぞ。2日後にまた会おう。มาตาโอ2 วันเลยหมุนไปปิ้วแหลกเฉยおやもう戻っていらっしゃったんですか。こちらはちょうど会場設営の準備中ですよ。今回はアジャンタ彫刻展が連れてこられそうな人たちはみんな連れてきました。きっと賑やかになりますよ。何せわしの傑作が発表されるんじゃからの。教令員の者がまだ文句を言えるものかどうか見てやろう。งานเปิดตัวเป็นไปอย่างคลึกครื้น要約すると台座装置の24กลไกแรงกดทั้ง24แบบそれぞれの主要な遺跡で広く使われておるということじゃ。よし、では次のページに移って元素石碑の基礎設計を説明するぞ。เดี๋ยวอันนี้เป็นงานเปิดตัวของเล่นจริงเบือออกแบบพื้นฐานของ Elemental Monument ทำเพลงกันเป็นแบบนี้ล่ะรู้สึกเหมือนกำลังเรียนอยู่เลยแฮะまだ終わらないの。眠くなってきたよ。น้องจะหลับแล้ว読めないし
聞いてもわからないし。 นี่เป็นหลุดแบบแน่ๆเลยมีเด็กกลับไปได้ด้วยคนหนึ่งこんな者たちが本当におもちゃと言えるんでしょうか。子供を遊ばせるために購入しちゃったら危ないかな。そのご来場の皆さんには私有用の紙も用意しております。ファルザン先輩が紹介してくださった仕掛けに興味があればぜひ試してみてください。全然面白くないんだけど、他のものはないの？帰って七星召喚をやりたいな。 ไม่มีใครอยากเล่นแล้วไม่นะนี่หลุดแบทเอนจริงด้วยやっぱりやめておきましょう。誰も興味を持っていないようですし。さっさと帰って子供の面倒でも見よう。งานเปิดตัวจบลงอย่างเละเทะโอ้ my god そんなアドバイスどころか残って試したいという人すらいないだなんて。申し訳ありません。こちらの失策でした。ฉันเองก็ต้องขอโทษเหมือนกัน いや、お前は意見を言ったまで採用したのはこのわしじゃ。アニスもあくまでもわしの意向に沿って行動してくれただけ。今回の損失はなんとか補ってみせる。時間をくれ、しおりを書き直そう。その取り込み中のところすまないが、อุ้ย あん มา た ดี が ค่ะ こ มา の冊子の作者なのか？そうだが、お前は？あれ、あなたは先ほど人混みの中に立っていらっしゃった体の強そうなお方。俺ってそんなに目立ってたか？まあおもちゃと関わりがありそうな人間に見えないのは確かだろう ก็ が。 ใช่วันนั้นนักผจญภัย 自己紹介させてくれ。 จะมาทำอะไรที่ 俺 งาน は เปิดตัว ス เขา メ เล่ ー น ルの冒険者協会で支部長を務めるカマルだ。冒険者協会の支部長がどうしてここに？私たちに何かご用でしょうか？ ฮัสเซิลไงล่ะ 実は旧友を訪ねてオルモス港に来てたんだけどな。途中であんたらが配っていた冊子を見かけてちょっと寄ってみようと思ったんだ。その冊子を増刷して冒険者協会に売ってくれないか。それからさっきの紙切れも試作品を作れるんだった ทำไมเขามีสัญลักษณ์ それもいくつか欲し ไฟ いん นอ だ。 ลิตี้อยู่บนนั้น 冒険者協会 แล้ว が ขอโทษ こんなおもちゃを เพื่อนเรียกไอ้นั่น 何 ปะ に สัญ 使 ลั う กษณ์ んですか？ ใครเรียกเหรอ あんたらにはおもちゃのように見 ไม่ใช่ えるだろうが、 ความรู้ต้องห้าม 遺跡とギミックを扱う冒険者たちにとってはこの冊子は宝物 มั だ น ぞ。 เป็นแค่ดาวคิด う ใหม่ ち ละ の教会には本が苦手なメンバーが多くてな。 อยู่ดีๆกินนักผจญภัยก็ซัสขึ้นมา ほぼ口伝えでなきゃ伝わらないんだ。教令員が書籍を自由化したが、奥が深そうな本を読むなんてことは奴らにとっちゃやっぱり無理な話だ。ああ、このしおりほとんど絵ですものね。何せ子供に見せるもんじゃからの。 ได้ไปกี่นิ้วครับได้ไป3ละอันนี้อันที่4ฮะ 冒険者にとってはちょうどいい。 4กับ5อยู่หลุดสุด あ ท้าย と นี่ はそっちの紙切れも、紙の私有品か。それを木で作って実演すれば、文字が読めない人でもなんとなく分かってくれそうだろう。ゆくゆくは各拠点に模型を置き、冒険者全員に冊子を持ち歩かせる。 เอาคู่มือพวกนี้ไปพวกเข้าโบราณสถาน もっと安全に遺跡を探検できるってわけだ。 มาโปรโมทขายของเล่นแต่ได้คู่มือให้นักผจญภัย わしの言った通りじゃろ。正しい知識でさえあれば将来いつか役に立つかもしれんとな。冒険者協会にギミックの模型を作る。 ฟังดูเป็นธุรกิจที่คุ้มค่าที่จะขยายเหมือนกันนะ ように聞こえますね。 เข้าดูนี่เฉยทางสถาบันไม่มีปัญหาอะไรหรอ 申請の再提出が必要かもしれませんけど、大した問題はないはずです。何しろ遺跡探索の安全問題も教令員が頭を抱えている議題の一つ นี่ で ไง す เห か มือน ら。 ที่ฟารุซานบอกว่า なら早速最 ถึง 初 มันจะได้ประโยชน์ในตอนนี้แต่ใครจะรู้ว่าอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์กับใครบางคนก็ได้ うちが出せる予定の手付金はこの額だ。 ขายออกแล้ว ความรู้คือความมั่งคั่งความรู้มีประโยชน์เสมอ เอาล่ะเลยรูดหนึ่งรูดสุดท้าย ไม่ไกลกันหรอกแล้วแค่จะต้องเลือกช้อยตรงนั้น
สับกันนิดนึงน่าจะทัน5 ทุ่มครึ่งไหมคิดว่าわしはこの辺りで。アニスか。付き合いが長いわけではないが、あの子にはいい印象を抱いておるよ。目先の利益を焦るという近年の傾向にも惑わされず、心を落ち着けて物事の背後にある法則を観察できるやつじゃ。この2日でしっかり教えてやらんとな。どれだけ身につくかは結局本人次第じゃが。ทำไมไม่รับอานิสเข้าเป็นศิษย์เลยล่ะそれはあの子が興味を持っておるのはギミック術の応用の方じゃろ。わしが教えられる古い知識もあるが、将来のことを考えればクシャレワー学院にいた方がより簡単に学びたいことに接することができるじゃろ。わしのギミック術研究もある意味では古代文字解読の副産物と言える。ได้คนละศาสตร์現代の仕เป็นแค่ผลพลอยつもりでわしのอาจารย์ยังไม่จบเหรอรูสุดท้ายแล้วรูสุดท้ายแล้วจะจบแล้วおやつにとっても最適解ではない。ที่แท้ก็ยังมีด้านนี้คิดด้วยใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วじゃがもしこの2日間であやつが古代文字の解読にも興味を示してくれたとすれば話は別じゃ。นิดนึงที่แปลว่า30 นาที学生を1人抱えられたらチロン派のやつらがわしに経費を出してくれぬ理由も一つ出ることになる。そういえばもし今回の共同研究がうまくいけば、わしはチロン派を避けつつも直接教令員思いつくことは確かにたくさんある。アニスの協力があれば2日で十分じゃろ。เอาแบบเรียบง่ายและน่าสนใจหน่อยมั้ยそうじゃな。しおりの内容を理解できる者が誰もいなければ内容がどれだけ充実しておっても意味がない。簡単に面白く書けば子供たちに仕掛けの知識をよりよく普及させられる。そうすればわしが学生を募集するのも容易になるはずじゃ。感謝する。参考にさせてもらう。โอเคมาดูกันงานเป็นตัวของเล่นเวอร์ชั่นเรียบง่ายปี๊บจะจบแล้วรุ่นสุดท้ายแล้วอยู่ในจริงๆอยู่ในการคำนวณที่เป็นว่า3 ชั่วโมงจริงๆอยู่แต่เราก็ไม่คิดว่าไม่เป็นเราที่คำนวณเองผิดเองแหละที่จริงๆเขาจะตั้งไลฟ์ของใครแบบสัก5 ทุ่มครึ่งหรือไม่ก็ควรจะเริ่มเกณฑ์ชิ้นตั้งแต่ตอน2 ทุ่มป้าจริงおや、もう戻っていらっしゃったんですか。こちらはちょうど会場設営の準備中ですよ。今回はアジャンタ彫刻展が連れてこられそうな人たちはみんな連れてきました。きっと賑やかになりますよ。何せわしの傑作が発表されるんじゃからの。教令員の者がまだ文句を言えるものかどうか見てやろう。งานเปิดตัวเป็นไปอย่างคลึกคลื้นそんなわけでこの小さな仕掛けを使えば杖の先からスメールローズがเจกスメールローズそうだったのか。何もないところから出てきたと思ったよ。すごい仕掛けだね。もっと大きい仕掛けにすればウサギちゃんも出られるんでしょ。กลไกเซ็กกระต่ายน้อยไม่ใช่กลเหรอ杖じゃなくて帽子とかを使った方がいいんじゃない。一つのことから類推して他のことを知ろうとする。悪くないぞ。それでは次のページに移ろう。この折り方で鳥を作ればより安定して遠くまでภาพนกที่บินได้ด้วยวัด紙1枚でもギミックを作れるんだ。仕掛けの裏にある法則はそれを形作っている部品よりももっと重要なことなんじゃぞ。いいですね。私も遊びたくなってきました。おもちゃにはさほど興味がないけど子供の成長に役に立ってくれるなら。ご来場の皆さん、ここには私有用の紙や制作の材料もありますからぜひ試してみてください。そこまで用意したんですか。じゃあ今すぐ試してみます。おじいさん、
僕たちのおもちゃがなくなるじ แย่ ゃ ง ん ของเล่นกันแล้วบ้าจริง 大丈夫ですよ。いっぱい用意してるんですから。皆さんもぜひご意見をお寄せください。 งั้นเปิดตัวดำเนินการอย่างคึกคัก 今度は俺の鳥が一番飛んだぞファルザン先生紙の鳥をキャシトのより遠くに飛ばす方法はないのまずは先輩と呼ぶんじゃ。先生と呼んでくれるのはもう少し先でもいいからの。 เป็นเซนเซ こことここ、このいくつかに細かく気を配るんじゃ。こうして。さあ、試してみるがよい。本当にもっと飛んだファルザン先輩、教練院では紙の折り方を教えてく จะ れ มี る สอนพับกระดาษในสถาบันไหม もちろんじゃ。学者になれば知りたい知識を心ゆくまで探求することができるぞ。その時もしお前たちが希望するならわしの生徒にしてやっても構わんぞ。でもお父さんとお母さんから聞いたけど教練院には6つ มี6คณะ 7つの違う学院があるでしょ。どの学院に入ればこのような知識を学べるのかしら。ギミック作りとか紙の鳥の折り方とか。それは少なくともハルバ คงจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่สัญญาศาสตร์ 俺聞いたことあるぞ妙論派のクシャレワー学院に入る ลาก่อน 将来俺は妙論派に入ってもっとすごい紙の鳥を作るんだ ลาก่อนลูกศิษย์ในอนาคต もっとすごいギミックを作りたい実は妙論派以外の学院にもそれぞれの得意分野があるんじゃぞ。例えば治療派 ไม่ทันแล้วปันสันของเล่นเสริมพัฒนาการดูจะประสบความสำเร็จได้ดีมากเลยนะดูเหมือนแผนรับสมัครนักเรียนจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะ なぜこんなことに。でももし自分が好きでもない学院に入ったら好きなことはもう学べなくなるんじゃないの。そんなことはないぞ。ほれ、わしは治療派の学者じゃが เรายังสงสัยเรื่องเข้าพัก たくさん知っておるじゃろ。 ว่าแต่ปาริซานน่าจะชอบเรื่องทอรักษาเรื่องภาษากับตัวอักษรมากกว่าก็เลยเข้าตรงนั้นไปอย่างที่บอกว่าเรื่องกลไกเป็นผลพลอยได้เฉยๆเอ๊ะ 気にするな。さて、まだ時間があるが仕掛けについてもっと聞きたいか。ではもう一つ教えてやろう。台座装置と元素石碑に関するお話じゃ。 เย้จบแล้วคนสวนและสวนพ่อชำตราบใดที่เธอต้องการแสวงหาความรู้แม้จะไม่ใช่ลูกศิษย์ฉันก็ไม่เป็นไรแต่จะไม่พิจารณาจริงๆหรอวิชาของภาควิชาสัญญาศาสตร์ก็น่าสนใจเหมือนกันนะโอเคจบละแฮงเอาท์ทุกรูทของพาริซานวันนี้ทาดาโอเคนะเราชอบทุกอันเลยสนุกดีถึงอันแรกจะดูอันแรกจะดูน่าเบื่อดินแต่ว่าเราว่า4 อันสุดท้ายโอเคไม่จริงอันแรกคือมันค่อนข้างเป็นสไตล์แห่งเอาปกติแบบไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอนู่นนี่นั่นในเมืองวิธีแก้ปัญหาสุดเลิศทำปมที่แก้ยากโอเคนี่อาชีพปลดทั้งหมดเดาจำนวนกันอันนี้มีอาชีพในการเดาคำตอบมันจะมีคำถามเริ่มขั้นอย่าลืมไปตอบ1 2 7กันนะและเราถูกในครั้งแรกเลยเจ๋งปะล่ะจากมือใหม่สู่จุดโอเคหอคอยแม่7 ชั้นมาทีแรกก็เดาถูกเฉยยาฮูโอเคเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์เดาเจอกันในห้องไคแพ็กน่าจะไม่มีแล้วของเกนชินโอเคเดี๋ยวขอรับแป๊บหนึ่งปิดไลฟ์ตรงไหน
หัวร้อนเอาวีเดี๋ยวหัวร้อนกระชาต่อ โอ้นะคุณนอกตีสใจเย็นนะเดี๋ยวเพิ่งร้อนพักดื่มน้ำเย็นๆก่อน定義を知らんのか。学術研究は時流に乗るものではないゆえに注目されていようがいまいが関係ないのじゃ。先輩であるこのわしの生い立ちはそこらの文献にある資料よりも เดี๋ยวเราขอเวลาอ่ะ 内容の ขอเวลาขึ้นไลฟ์ทองไข่แป๊บหนึ่ง 何を知りたい？แล้วก็ 代 ใช่ 謝装置のバリエーションそれとも元素石比の基礎設計についてか？わかった若者に付き合ってやろう。わしに手を出すつもりか？真理は循環する。どうじゃ？わしに弟子入りしたくなったか？あ、なんじゃと？年だから耳が遠いのじゃ。まずは先輩と呼んでみ。